Aytma d suyetma, azul xawem, ijj wazul imɣar, tqad akenniw aṭṭas x tayri iddan x teɛram, x wakud kidneɣ tɣimam. Nessitim ad nesɛda ijj n tsaɛat, tsaɛat u neṣṣ, di raman, di lxir. Anzul s lustad Muɛad, kur simana itegg lmejhudat mɣar, ḥuma kidneɣ yiri da, ḥuma ad nessiwer cwayt x marra min itewqiɛen di tmurt-nneɣ, x min imsan i aytmatneɣ d suytmatneɣ i iddan di tmurt-nneɣ, i iddan di mneɛreq di barra. Lustad Muɛad, anzul zzayk. Wayen, tqad-ak ccix Muṣṭaf, بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyur ay aytma d suytma, irifiyen d trifiyin, mani ma ǧǧan. Ijj n sslam d ameqqran xum, xkent, ɛawed akenni. Ur ntettu ca ma tani tkurna ɛlayna ṣbeḥ tsemma ijj n dimuqraṭiya, ijj n lmunaṣafa, mara tqad tnin wid, ran tnin. Muhim, mumkin axuya Muṣṭafa nessiwer nhar-a ɛawed sma nrebda, sma xi kaɛwasa, d ayen ifca Rebbi g ddunya. Wa nessaɛd ijj n ratu, sma d ṣbeḥ n ccariɛa, wa netqad-ackum. Netqad-ac a lustad Muɛad, ruxa am tessnem, kur simana ntemsaga, ruxa ktar zi ɛamayn zeg wami, neccin ntemsaga ak lustad Muɛad, di nhar n ljemɛa, ɣar 8 n tmeddit, ca zeg man ɣar 9, ca zeg man ɣar 7, ɛla ḥsab lweqt, walakin laktariya ɣar 8 n tmeddit, min daneɣ icqan ɣar rrif-nneɣ, neksi rhemm i tmurt-nneɣ, neksi rhemm i aytmatneɣ i itɛicen diha, neksi rhemm i aytmatneɣ d-ixwan tamurt, yinni xef d-uzzren, yinni d-ssenɛaqen, yinni d-ssufɣen. Neksi rhemm i tsemma yetta mara ksint temɣarin d yeryazen n Arrif, neksi rhemm i yiwdan i yeǧǧan di Necraf ɣar uɛalawi, ɣar diktatur, neksi rhemm i yiwdan ɣa yeǧǧa rxedmet wa txir-asen mliḥ, neksi rhemm i yiwdan wa ɣa yeǧǧi bu rxedmet wa ɣas min ɣa ɣas ṭan. Muhim, marra manaya d-ggant tmesrayin, tekkent-aɣ-d di lbal, tekkent-aɣ-d di lxaḍar, tekkent-aɣ-d di leɛqel, neqqar-as mamec ɣa negg ḥuma Arrif-nneɣ ad yiri mliḥ, ḥuma Irifiyen-nneɣ ad ddan di tmurt-nsen, am teddant marra tmura n ddunya di tmurt-nsen, s tirelli-nsen, s tesɣart-nsen, s lxedmet-nsen, s kulci min iwwi di bnadem itsemma ad yeɛja, mebla ma xak d-ihjem umxazni, mebla ma xak icekkem remqeddem, mebla ma c-acarn tamurt, mebla ma c-ggen ijj n lḥajet. Mimi ruxa zeɛma neccin manaya wa yezmer ad yiri di tmurt-nneɣ. Iḍen iffeɣ-d umussu n Arrif zi 2016 umi ṭeḥnen, umi ḥayen umatneɣ Muḥsin Fikri, ad t-yerḥem Sidi Rebbi. Iffeɣ-d umussu n Arrif, inna-s: اللهم إن هذا منكر, neccin wa nzemmar ad nkemmer ammu, ixeṣṣa ad nɛda ɣar ca nneɣni. Wa ntettu, tsemma le martyr, lmujahid ameqqran, ruxa wa umi qqaren Muḥsin Fikri, i iruḥen ḍaḥiya n ijj n ssiyasa mexzaniya n ṭṭḥen mmu, n ijj n ssiyasa n lmexzen, iteggit u ɛad iteggit nhar-a, u tsemma iḥarri iwdan, uxa t-iḥerri tsemma deg ukamyun mufraḍ, iḥarri-t s ijj n ṭṭariqa nneɣni, ijj n iḥarri-t psychologie, ijj n iḥarri-t s winna socialement, ijj n iḥarri-t politiquement, ijj n iḥarri-t. Muhim, kur ijjen mamec t-iḥarri, à la fin, marra iwdan u tufun-d iḥarri-ten lmexzen, icc-iten, iswi-ten, inɣi-ten, wa ɛicen, wa ddan, wa ẓrin, wa ssarin, wa jjiwnen ddunya, ṣafi ruḥen mmuten, ijj immut s cancer, ijj inqeḍ s uḍar, ijjen iffeɣ di rebḥar, icc-it rebḥar, tenqleb zay-s lanca, ijjen ixra-d qaɛ yuya-d ɣar lxarij, inɛaqed, idur wa yeǧǧi d Arifi qaɛ, inka tamurt, ijjen, muhim, kur ijjen min das-yuqɛen, walakin marra iwdan-a, wa ntettu illa ḍḍaḥaya n lmexzen, uxa d wenni d-itnekkaren nhar-a iqqar-ac a weddi, qa lmexzen d aṣebḥan neɣ kida, wenni d ḍḍaḥiya ameqqran n lmexzen, mayemmi idwer di ṣṣef n lmexzen, idwer iddafaɛ x lmexzen, itsemma wenni d ijj n lmunkar imɣar ktar, ixeṣṣa uxa d wenni ad t-id-nar, ad t-nessefhem, ad issen min itewqiɛen, ad issen mamec s-temsa, ad isrir leɛqel-nnes s waman isemmaḍen, ad s-immekkes ɣubɣub-nni, ad s-mmekksen ixecciwen-nni, ḥuma ad ifhem min itewqiɛen. Lmexzen, nhar mi xaneɣ-d ihwa s uqerṭas, ihwa-d s uqabu, ihwa-d s lɛesker, ijmeɛ iwdan, ḥmi nteḥsab itsemma ntaweḍ 2000, ntaweḍ 2500 di leḥsab n yiwdan i yettwaṭṭfen, n yiwdan i yettwaḥakmen, n yiwdan i yesɛdan leḥbes, n yiwdan itsemma ixef itɛedda lmexzen ḍulman wa ɛudwana, wa ggin s ufus ura s uḍar. Mamec ɣa yegg lmexzen ad iɛdel manaya? Wa izemmar ad iɛdel. Impossible ad iɛdel. Imi neccin wa ntettu wa nettsimiḥ. Uxa dayni lbeɛḍ n yiwdan qqaren-ac ntettu maca wa nettsimiḥ. Nec qqareɣ beɛda ixef-inu, nec ssawareɣ ixef-inu, nec wa tettuɣ, wa ttsimiḥeɣ. Manaya itɣima da itsemma di tqiyyuḥt, itɣima da di tqecqact, teɛkar xas itsemma, wa tucɣi i tarwa-inu, tucɣi i tarwa n tarwa-inu, wa tucɣi marra yinni dɣi yasen kidi. Iden da, Nhar-a itsemma yemken d ijj n nnhar d ameqqran, ijj n nnhar itsemma yemken a xax-iɛda d abercan, yemken a xax-iɛda a s-neɛter aṭṭas, imi nhar-a i yeǧǧa Murtaqab ad ḥakmen aytmatneɣ di reḥbusat n Ddar Lbiḍa. Qqimen dini 38 n yiwdan ɛad wa xasen ḥkimen, waxxa ḥekmen xasen di libtida'i, walakin di listinaf ɛad wa xasen ḥkimen. Normal, ɛla ḥsab rexbar i ɣ-d-iwḍen, iwdan-a nhar-a lmilef-nsen ikemmel zzat i lqaḍi, marra min tuɣa ɣas ɣar lqaḍi-nni d niyaba lɛamma a tinin nnant, ibuɣawen-nsen qa nnan neccin wa nessiwir, ma ɣa inecraf nnan-asen waxxa nxess ssawaret ca, qqimet din di lmeḥkama ḥuma wa t-id-sḥeḍnani ad tfhem ca nnwem, maca wa ssawaret ca sqat. Lqaḍi d nniyaba lɛamma d iḥemmaren-nni-nsen d iniṭunuḍ d icekkamen-nni-nsen, wa ɛerfen min ɣa inin weḥḥed-sen, ṣafi iqḍa-sen uɣẓaẓ, niɣ iqḍa rḥiḍ i uḍaɣar, am d-as-qqaren neccin s tmaziɣt-nneɣ. Wa ǧi min ɣa ggen, ṣafi. Idan ad ẓeddaren leḥkam. Ma leḥkam d ɣa ẓeddaren nhar-a, min lmuntaḍar, nec mamec twariɣ di tsemma di lfikr-inu, dini rebɛaḍ n yiwdan a sen-ḍelqen, ijjen xemsa setta, yinni xef ḥekmen s ɛamayen maximum, yinni umi yeqqim ccher, cehrayen ad ffɣen di lḥaqiqa, yinni tsemma xasen ggen ṣafi qraḥ aṭaḥ umeḥqa, yinni ɣa yeǧǧa ktar, 20 sna, 15 sna, a sen-sneqsen cwayt, wenni ɣa yeǧǧa 20 a s-ggen 18, wenni ɣa yeǧǧa 15 a s-ggen 12, wenni ɣa yeǧǧa 10 a s-ggen 8, wenni ɣa yeǧǧa 5 a s-ggen 4. Muhim, ad xarben cwayt aḥrar-nni, manhuwa, qa neccin nttesrawem, qa neccin nfehmewem, qa neccin neẓri-ken. Senni ṣafi, raḥ aṭaḥ umeḥqa, qa lmeḥkama, qa lḥukuma, qa ṭaṭa, qa legga. Walakin qa neccin min nxezza? Wa nxezza ca ɣar lleɛbat-a i yettirar rmexzen nhar-a ag iwdan xef itɛedda. Qa yinni d labriya, yinni d asen ad ṛuḥen, wa sen-tarnid ɛad a sen-txeddseḍ lḥeqq, wa tarnid ɛad a truḥeḍ teṭṭfeḍ yinni ten-iṭṭfen, a ten-tawiḍ ɣar rḥebs, a ten-tḥakmeḍ. Qa min teqqar ddimuqraṭiya, min teqqar ḥuquq linsan. Remxazniya-nni, d lɛeskar-nni, d nniyaba lɛamma-nni, d nnewwab-nni n lmalik, d lquḍat-nni xasen iḥekmen, yinni xsen ad ttwaṭṭfen, ad raḥen ɣar rḥebs. Yinni ten-iwtin di leḥbusat, yinni ten-iṣewwaren, yinni sen-iggin ifuṭuten, yinni sen-ucɛen timesrayin-nsen, yinni marra ad ruḥen ɣar rḥebs. Lmudara-nni n leḥbusat, yinni ad ruḥen ɣar rḥebs. Marra yinni tɛeddan. Marra yinni ccin-aneɣ lḥeqq. Marra yinni wtin dayneɣ. Marra yinni zebbren dayneɣ. Marra yinni tɛeddan xaneɣ. Lḥell lwaḥid ɣas nhar-a, ɣa bu iqebbuḥen-nni n diktatur Muḥemmed wis setta, huwa a sen-yini i yiwdan-a samḥet-ayi, qa tɛeddiɣ xawem, ruḥet a traḥem beɛda rux, zid ruḥet a traḥem. Senni, tiwecca, a nessiwer, a nexzar mamec ɣa neg mteɛ liɛtidar, a nexzar mamec ɣa neg mteɛ lmusamaḥa, a nexzar mamec ɣa neg ad awem-nucreḥ kenniw ad tessuyam tammaṛt-nwem s ufus-nwem, qa kenniw i yessen ad tessuyam, qa neccin wa nessin. De toute façon, qa netta yeɛtaref zzayes di lxiṭabat-nnes iɛdan, illa netta facil, illa lḥukuma-nnes facila, illa lḥukm-nnes facil, 20 sna netta yeqqim din x uẓru-nni n tayemmum, lɛerc-nni, mamec as-qqaren, lkursi-nni, wa zzayes d-iwwi ura d ijj lmenfaɛa, illa taxeṣṣart. I cceɛb xi ssawar, ma netta ixef-nnes, qa iɣebba tinɛacin, Panama tecc-as tinɛacin, Swisra tecc-as tinɛacin, yinni s-d-yunuḍen ɛawed amenni, ɣebban tinɛacin, armi tsemma, ṣafi, dewxent tinɛacin, wa ifi min tent ɣa yegg. Iweḍḍa s tinɛacin. Idan ruxa da, lɛa'ilat, cceɛb, aydud, iwdan, min trajan? Nhar-a trajan iwdan ad ffɣen ad asen ad ruḥen. Da asurif amezwaru. Wa trajan d ijj n ḥajet nneɣ. Nhar-a d jjemɛa, nɛam a sidi, iwdan trajan aytmatneɣ i yeǧǧan di leḥbusat, wa ǧi ḥa yinni Ɛukaca waha. Yinni di Ɛukaca, yinni di Tawnat, yinni di Meknas, yinni deg Uẓru, yinni di Wazzan. Qa ruxa jeǧǧɛen-ten ɛad, ɛni-asen jeǧǧeɛ di imucan nneɣni. Yinni di Lḥusima, yinni di Nnaḍur, yinni di Gersif, yinni di Zayyu, yinni di Tawrirt, yinni yeǧǧan di kur amcan, ntraja tameddit a sen-inin raḥ a traḥem. D amezwaru, ffeɣ, raḥ a traḥem. Tiwecca fa wa icca nhar n tnayen, uca a nessiwer mamec as ɣa neg xenni. A nexzar min ɣa nessuya. Ktar zi manaya, nehra ma nessiwer xas. Nehra ma nuyya xas ɣar zzat, nehra ma, walakin manaya ma ad yaqa, nec qa wa t-trajiɣ ca. Wa t-trajiɣ ca ad yaqa, mi nxezza mamec ggant tmesrayin. Timesrayin annahu iḍennaḍ, ifriḍennaḍ, ɛad ṭṭfen iwdan ɣar ṛḥbes. Ṭṭfen tnayen iḥudriyen, ijjen ṭṭfen di Tiṭwan, qqaren-as Fuad Lqaḍawi, mi xef ṭṭfen, ca n tedwina di Facebook, ca n tedwina mmu ɛac Rrif, niɣ lḥirak-nneɣ, niɣ Arrif-nneɣ marra, rmexzen ɣa barra, lmuhim, ca n lleqṭa mmu, d ijjen nneɣni qqaren-as Muḥemmed Lmehdali, samḥet-iyi ma war d-nniɣ ca isem-nnes nican, walakin ur ḍabba mmu yettweqqa, wa ṭṭfen, teggin-as ttuhma n lirhab. Ruxa neccin zeɛma di tmurt-nneɣ ɣa-x din lirhabiyyun, ɣa-x din iwdan, kessin aqaṭas, xsen ad nɣen ɛibad Allah, xsen ad tɛeddan, ɛemmas wa neẓri mani neccin di Arrif. Ɛemmas wa neẓri mani d mi yeksa aqaṭas ɣa ḥedd, lwaḥid ɣa-neɣ d ikessin aqaṭas d rmexzen. Lirhabi lwaḥid ɣa-x din neccin di tmurt-nneɣ huwa d Muḥemmed wis setta. L'irhabi lwaḥid huwa d lɛesker lli daɣ d-iṭiwidin. Semḥet-iyi ad sweɣ cwiṭ n waman. Lwaḥid lli iteggin din ccin l'irhab di tmurt-nneɣ d lmexzen. Wa din iǧi ca ḥedd nneɣni igga-x l'irhab. Ra d amesrem, ra d aṛumi, ra d aciyuɛi, ra d ḥedd nneɣni. Wa din iǧi. Wa din iǧi qaɛ, wenni ixsen itẓaǧǧa, itnekka ikessi di lbelɣat-nnes itraḥ amzi itẓaǧǧa, wenni ixsen ad iraḥ ɣer lbaradisu itraḥ ikessi ɛawed tiḥakusin-nnes itraḥ ɣer lbarises, wenni ixsen ad iraḥ ɣer, wa itegg ca qaɛ, wa itegg ca qaɛ, wenni ixsen ad icc tazart itegg tazart, wenni wa ad ibbuẓ di teddaḥ, wa ad ibbuẓ di teddaḥ. Lwaḥid wi iteggen l'irhab, wi ineqqen iwdan, wi ten-iccaten, wi ten-itɛebbaẓen, mxazniya d lɛesker, jadarmiya, bi awamir zi lmalik. Marra leḥkam xaneɣ d-ittṣeddan dini, ḥukima bi ism lmalik. Wenni wi tin 20 sna ḥukima bi ism lmalik, wenni wi tin 9 ḥukima bi ism lmalik. Wenni yetwaṭṭfen ḥmi ɣa yeṭṭef lqaḍi, niɣ yeṭṭef-it nniyaba lɛamma, niɣ yeṭṭef-it upulisi, niɣ ḥedd nneɣni, lmalik i s-yucin win din iqqar-as raḥ ṭṭef-it. Wa din bu ca n lḥajet nneɣni. Binnisba i lmuḥakamat, ixṣ ad tessnem illa afitar iteṭṭef ijj n lɛadad n tenɛacin, lɛadad ij ubarru n tenɛacin, zi lɛalam, zi lmunaḍḍamat lɛalamiya, zi dduwal, tɛawanent ḥuma ɣas tiri muḥakamat ɛadila. Lmuḥakama lɛadila min dayes? Dayes tlata n tmesrayin. Tamezwarut, ixṣ ad yiri lqaḍi indépendant. Lqaḍi ixṣ ɣas tirelli ad ig min ixṣ. Wa ǧi wi s-ɣa iqeṭɛen, wi s-ɣa yinin g tawratin. Wa s-d-icci ḥedd tilifun, wa s-icci ḥedd tinɛacin, wa s-grin lḥajet. Ɣas tirelli ad iḥkem min zi ixṣ, ad yini min ixṣ, ad issiwer mamec ixṣ, iḥtiraman i ddustur ṭabɛan. Wa min inna umɣar Naṣer Zzefzafi, Allah idekru bxir, cennu ax bu lmuckila g ddustur, ax lmuckila g teṭbiq ddustur. Ḥmi ɣa teṭṭfeḍ ddustur n Lmeɣrib ad t-tɣareḍ, ad s-tinid hna nbat. Ddustur n Nurwij ura n Sswid ura min iɛna. Walakin ḥmi ɣa txecceḍ ɣer teṭbiq, walu. Nta awar-a itwanna nhar n 30, nhar n 28 zi 10, 2016. Dar uxa min itwannan awar-as. Ha waḥid. Wis tnayen, ixṣ ɣa k-tiri, nɛam a sidi, nniyaba lɛamma, wakil lmalik, d nnawaḥi d lmasail-nni d-issewjaden, winat, ad ilin iwdan iṣfan, ad ilin iwdan izdigen, ad ilin iwdan umnen s ddimuqraṭiya, umnen s ḥuquq linsan, ɣrin, ssnen mamec igga lqanun. Wis tlata, tiri ɣak lmuḥamun. Lmuḥamun iri ssnen mamec tegga ddunya, iri ɣasen lqudurat ad trafɛen, wac ḥmi ad ṭṭef bnadem d lmuḥami. Naq ddin lmatal Buctaw. Itwaḥakem s ɛamayen, bimi itwaḥakem s ɛamayen, ka tgid tedwinat di Facebook. Iwa, mamec ɣa ig lmuḥami iruḥ netta tiwecca, ad ikka x ṣṣbeḥ, ad iraḥ ad issewjed lxedmet, ḥuma ad idafeɛ x labriya. Wa izemmar xasen idafeɛ, wa teǧǧi manaya. Idan ccuruṭ tin tlata wa ǧint, wa ǧint qaɛ deg ufitar. Lqaḍi tggen-as tilifun, qqaren-as, lqaḍi ha min ɣa tḥekmed, ha min ɣa tḥekmed. Yinni, tasent iccen-as tinɛacin nneɣni. Binnisba i nniyaba lɛamma, qarar lflus, hak lflus, awi tinɛacin, aɣ-ik tinɛacin. Itas-d, nɛam a sidi, wazir ddaxiliya, iqqar-as raḥ jmeɛ-d win, raḥ ṭṭef-d win, raḥ gg-d win, qa win igga lmuḍahirin wa iggiten. Lmuḥamun, Allah ikun fi lɛawn, msakin, qa tarwa n cceɛb, tarwa n waydi msakin, qa ṭṭfen-ten ḥakamen. Ijj n ɛamayen, ijj 3 snin, ijj 9, lmuhim, wenni ɣa inhezzen ad yini aḥ, ad jemɛen. Idan ddewla, wa dayes la dimuqraṭiya, la caffafiya, la lḥurriya, la lɛadala, la la justice, la 16. Idan nhar-nni 20, mara ɛqleɣ ca mliḥ, nhar 20, nhar 26 zi 3, tuɣa dini ijj n rapporteur, ijj n xabir umami, zi Lumam Lmuttaḥida, les Nations Unies, zi Genève, ad yas, maɣar ruxa afitar aṭas n les conventions i ysinya. Ysinya zeɛma g ddwal n lɛalam, qa netta yetteḥtaram, yetteḥtaram lqanun, yetteḥtaram ddewla, yetteḥtaram tin, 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 tin. Nnan-as ad nas ad nexzar. Ad nas ad nexzar neccin lquḍat. Lqaḍi-nni ruxa i yetteḥkamen, ɣas nas ad nexzar mamec yetteḥkam, ad nexzar mamec ixeddem. Inna-asen: wah, merḥba bikum, arḥet iwa texzam, walakin qa ssneɣ ad raḥ ad texzam, ad raḥ ad texzam mani d umi ɣa iniɣ necc. Zeɛma ad raḥ ad ten-yawi ɣer lmeḥkama Qelɛet Ssraɣna, ad taf itḥekkem din x tɣaṭṭin. Ad raḥ ad t-yawi ɣer ca n lmeḥkama ammu di Figig, niɣ di Buɛafa, ad taf itḥekkem din x ibuɛxsen. Ad raḥ ad t-awin ɣer Bni Mellal, ad taf itḥekkem din qa tamɣart d uryaz arzun ad ṭelqen. Ad raḥ ad t-awin ɣer ca n umcan, lmuhim, wa yeǧǧi ca n lqaḍi ɣas iraḥ mamec ixes netta, wa bilxuṣuṣ ad iraḥ ɣer lqaḍi mani yeǧǧa leḥwayeǧ muhimmin. Ad yas, nɛam a sidi, ɣer Dar Lbiḍa, qa dini di Ɛukaca, iwdan qa ten-di leḥbes, qa ten-dini lmuḥakamat siyasiya, ad yas ad ixzar mamec temsaɛ iwdan-nni, wa ten-d-issufeɣ lqaḍi, ad ixzar mamec temsaɛ iwdan-nni qa iḥkem xasen s 20 sna, ad ijbed lmilef-nsen, ad ixzar min dayes, ad ixzar ladilla, ad ixzar litbat, ad ixzar mamec temsaɛ lqaḍi-nni iḥkem s 20 sna x umɣar Naṣer, mamec temsaɛ iḥkem 20 sna x Nabila Ḥemjiq, manec msa iḥkem s 20 sna x Wasim Lbustati, manec msa iḥkem 20 sna x win, x win, x win, x win. Sebɛa n yewdan i xef ḥekmen s 20 sna, mayemmi xasen ḥekmen s 20 sna? Ah da yini 15, ah da yini 10. Idan lqaḍiya wa ssid, alors, le rapporteur min das-nnan, nnan-as raja a ssiyyed, qa min tqaɛed cek amenni, muḥal ma bac t-neqbel. Zeɛma ad tarez cek, traḥeḍ ɣar lmeḥkama mani texsed. Nix ad ihwa ɣar lmeḥkama ɣar Nnaḍur, uca ad ijbed lmilfat n leḥcic, uca ad iɣza mayemmi ssid-in iqqa ad as-fken lbara'a, ixeddem 150 melyun, mayemmi win iqqa ad as-tḥekmed xas ɛam sursis, wa yesɛeddi qaɛ leḥbes, netta ad tafed aɣerrabu n teḥcict i ɣas ṭṭfen, ad tafed win tin, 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 ad tafed din lemlayin tadfen ṭṭfen, ad tafed tilifun, allô, lqaḍi qa wen iḥkem xas 5 snin, qa zi lḥirak, allô, wenni ḍer qa d acekkam-nneɣ, qa waxxa neṭṭef-it, yettmengez s lleɛba wa, allô, qa wenni uca ktin, qa yegga asammu f ɛla asammu. Idan manaya wa yegga bu di lxir. Bu Iqebbuḥen itmxaweḍ, tewweḍ-as ɣar yiɣes. Nhar-a Lumam Lmuttaḥida teqqar-as i Bu Iqebbuḥen, biddalil, qa cek wa teḥtarimed ca les conventions tsinyin, idan tinɛacin i dac-n-ucan, ucin-as tinɛacin x lqaḍa, ucin-as tinɛacin x lmuḥamat, ucin-as tinɛacin x nniyabat lɛamma, ucin-as tinɛacin x waṭas n tmesrayin. Akis msefhamen ruxa. Asen-ucen neccin lmeɛlumat. Ax lmeɛlumat muhimma, nejmeɛ-iten zeg wami yebda lḥirak. Lmeɛlumat surtout di Anzuf. Nejmeɛ lmeɛlumat timeqqranin x lquḍat, nejmeɛ lmeɛlumat timeqqranin, ladilla ḥaqiqiya x yinni itwaṭṭfen, ladilla ḥaqiqiya x ccuhud, yinni umi nɣin Ɛimad Lɛettabi, rɛeskar di Lḥusima, ccuhud tizrin uni wtin aqaṭas, ɣarnex ddalil itsemma s tewriqin, mamec temsarami, Lmeɣrib ikka nhar-a iḥkem x ccuhud yezrin Ɛimad Lɛettabi, nɣin-t rɛeskar, mamec temsa ṭṭfen-t ɣar leḥbes, mamec temsa ḥekmen xas 12 sna. Mamec tɣa icarreḥ wacek ruxa i Lumam Lmuttaḥida, as-yini wa qa winna-tid d ccihed illa iẓra ḥedd inɣa ḥedd, ḥekmen xas 12 sna. Mani yeǧǧa wenni yenɣin? Min yeɛna wenni yenɣin beɛda? Min yeɛna wenni yenɣin s uqaṭas? Min yeɛna? Tessned, wa tessined qaɛ min yeɛna. Idan mani yeǧǧa lqaḍiya, mani yeǧǧa lmuḥakamat, mani yeǧǧa manaya? Idan linhiyar ttam i ddula-ya lmexzaniya, truḥ ad tawi. Idan nnuqṭa-ya qa diɣ as-beddeɣ, ruxa ntraja lmuḥakamat tameddit ma d-ɣa teffeɣ, necqa ucix ṛṛay-inu, ad nɣza min ɣa yiqeɛ nnican, ad jjex lfurṣa i lustad Muɛad ad yessiwer cwayt x nnuqṭa-ya, ssnex illa ɣas muhimma, ra nṭeyyeḍ aṭas. Muhimma, walakin qqareɣ min ɣa nini ktar zi min nni, d amu qqareɣ da, lianna d ij lmewḍuɛ qqareɣ, yeɛni, meɛruf rux, ma ɣa meɛruf, lianna qqareɣ win d itḥakamen, nessen min lqanun s min d itḥakam. Lqanun ig-it nnit, issen nnit g ufarran-ines, g ikuzina-ines, zi lɛahd n Ḥasan Ttani, netta ɣa yetxabac dinni, ma yesɣa yekker, ma yesɣa yeffeɣ, ma ḥetta dak ɣa di ixecbin, ma dak ɣa isemma ideq deg usɣun, ameggaru xi icedd asɣun, ad teqqim tsemma tennuḍ i ujij. Tsemma, mani, lqanun lmeɣribi. Iqqar qa iweddi, qa cem tbenniɣ lmenḍuma n ḥuquq linsan dduwaliya, neɣ iɣnan d tamesrayt n lqaḍa, walakin ur din ci lḥeqq-nni dduwali linsani, wa innama din lḥeqq lufqiri wa lbeṣri wa leftiti wa ma jawarahu mezgiyen. Idan qa qaḍiyat ruxa lmuxtaṭafin, d tamesrayt-a nessen-itt, nhar-a qa d ij n lyawm tarixi mec'um, huwa anna d ij muḥakama, yeɛni ba'isa wa ḍalima ja'ira gi ḥeqq labriya rrifiyun, wa hiya muḥakama ḥaqiqatan lirrif wa littarix n Arrif wa lirumuzihi ttarixiya wa ttaqafiya, lianna ɣir iwdan i ǧan di tinki lḥebs, qqan ɣaneɣ, yeɛni, aktar min muxtaṭafin ɛadiyin, wa innama yaḥmilun fi dhakiratihim wa fi qulubihim lhamm, hamm cceɛb wa hamm rrif bi akmalihi. Idan qqareɣ Lmeɣrib intiqami gi manaya. Cin nuxa, ana raja, lianna qqareɣ ɣaneɣ cin lamal zi lqaḍa-nni d lmuḥal, lianna muk ẓriɣ libtidaiya muk ɛdan s lkcayef, s lefḍayeḥ, yeɛni qqareɣ ur sen-ucin adna d imesrayen i lmuxtaṭafin ad ɛebban amux xsen, maɛa lɛilm anna nitni rusin s ij nniya ṣadiqa, ad carḥen, ad dafɛen x ixef-nsen amam lqaḍi, neɣ iseǧǧen s umeẓẓuɣ-ines, mi xeffɣen yina, min azzun, min gin, ma yettsexsan, ma tafesma, yeɛni qad iṣedda lḥeqq, yeɛni lḥukm lɛadil, wa innama qqareɣ ameggaru menɛen-ten zi kulci, zi lmuterjim, zi ccuhud, zi fidyuwat-nsen, zi lmukalamat-nsen, ttahmen-ten s ci n lxurafat, ci n lawham, fabrikan-ten, kenniw qad ḥarqem daytin, kenniw qad, yeɛni, tata'amarun ɛala ddawla, wa zaɛzaɛat ɛaqidat tsemma lmuwaṭinin. Idan tina tuham wahiya, ur ǧint ci ḥaqiqatan gi ssaḥa n lḥirak, gi Miramar, wa fi Madacir, wa amakin neɛref nna iṭṭalaben s ij n nnuɛ n lḥuquq, ttanmiya, ma qaɛ iwdan-a ɣasen di ṣṣeḥḥa-nsen. Idan umi ɣa ẓarn iwdan-nni lmuxtaṭafin bi anna din lleɛba gi manaya, idan qaɛ txellan, nnan-as gem ccɣel n tgul yusemma listi'naf, yeɛni ur nḥeṭṭa ci, li'anna manin. Idan u ɣa necni nɣwara min ɣa nini ktar zi manaya, li'anna lmaɛlumat تغيب عنا. Maɣa? Li'anna Lmeɣrib semma d ij n lɛulba sawda, u di nqul الأخبار الشفافة. الحق في المعلومة aqa-t gi ddustur. Wa innama traḥ a tawid ci uxebbu, qa ḥram. Yeɛni yusemma, qseḥ من سابع المستحيلات. Yeɛni tawid ci lḥaqiqa min itewqiɛen ruxa ما يسمى بالمغرب العميق مسبقا، يعني الحكومة العميقة، يعني المخزن العميق، ما نعرف. Yemken ad ffɣen nhar-a ǧirta, yemken ad raḥen s liɛdam, yemken, li'anna maɣa, li'anna lmanḍuma lqaḍa'iya, amek neqqar, tḥekkamen zeg-s. Madam tḥekkamen zeg-s s tilifun, niɣ s inat, u ɣana bu ruxa ci n mu'accirat, yeɛni, ggwag manaya. Walakin qa على الصعيد min iǧǧan هو أن المغرب حاليا يتعيش فعلا ij n lwerṭa tameqqrant في مسألة حقوق الإنسان، وانفضح وانكشف، يعني، وتعرى بفضل يسمى الحراك أن الدولة يتنتين إلى ذني الترسانة-ines، yeɛni qaɛ lqanuniya, x icettiḥen, x zzur, tebni tsemma ij n ddewla, yeɛni qaɛ, yeɛni texwa, u din iǧi lḥeqq niha'iyan. Idan ruxa twakacef-d bi anna qaɛ, yeɛni lmuwaṭinin mugmagin gi Lmeɣrib qaɛ, yeɛni tɛerraḍen i ihanat xaṭira, wa sawa amek nẓar ruxa gi lḥuquq-ines lbasiṭa, ḥa gi ṭṭu d waman, niɣ ad iḥa ad idawa, niɣ semma di ci n ccareɛ, ci n lemwaḍ, niɣ wina ci wagra. Lmuhim, yeɛni, di hatin ittṣaraf, semma lqaḍa gi Lmeɣrib iṣbeḥ-d جهاز، يعني، منيع يحافظ على استمرارية النظام المخزني، وهو من الأجهزة القمعية الخطيرة، وكذلك مصدر للاسترزاق والرشاوي ويعني سمسرة القضايا. إذن قضية المختطفين بدايتها وقاعدتها هي شرعية، لكن محاكمتها هي صورية، محاكمة تعيدنا إلى الماضي الذي حوكم فيها، يعني أبطالنا التاريخيون، سواء gi مقاومة الاستعمار الإسباني، amek twaḥakmen gi المحاكم الإسبانية، niɣ amek twaḥakem الحكومة الريفية، semma s النفي، القتل، qaɛ yeɛni ttaṣfiyat nniḍen iweqɛen dinni gi lweqt-nni, yusi-d ɛawed 58, 59, gin muḥakamat ɛawed semma n Ɛellan Lfasi, Lmehdi n Lberka, yeɛni Lḥasan Ttani kulluhum semma تآمروا xneɣ, yeɛni semma, yeɛni ضحايا خطيرة. Idan yusi-d muḥakamat nniḍen, dayman Arifi itetti-tent, itxeǧǧas-itent netta weḥd-s. U yusemma qaɛ u ɣas illa Ṛebbi. Idan marra ɣas yemma-s ɛad tedda kisru. Idan d wa d lmuckil ɣana. هو أن necni نحاكم ونحن يتامى. Li'anna mi ɣa ness Spanya, u ɣas din bu ṛṛeḥma, qa nẓra min tga. Ɛawed Spanya u d azzuci, yeɛni qaɛ Irifiyen fiɛlan ad ffɣen semma كقوة gi liqlim, neɣ ad ccaɣ, ad asen-iḥma ujeǧǧid, ad ṭalben cci. Azul anta ɛad ad iqqim Arif, semma tsubaṣṭa seg Lmeɣrib, x lqaḍaya-ines. Zgi ci n ddewla nniḍen mujawira, Allah ikun f lɛawn. Zgi lɛalam, qa nẓra min itewqiɛen, Fransa niɣ d Amrika. Idan qaɛ, yeɛni, zziyarat nna iweqɛen ruxa ḥaliyan zi الأمم المتحدة, lmebɛutin-ines, لكشف حقائق القضاء المغربي من يدها مهمة، مهمة بالنسبة لشي على الأقل المنع، semma qaɛ, مسبقا الرفض ad iraḥ, لأن u yufi bu الشروط الحقيقية mukra zunta, di ma ḥiti ɣa iraḥ, لأن المغرب iteg العراقيل، iteg الصعوبات, maɣa? Li'anna iteg lḥiṣar x Arif, بأن itessaɣ u ɣas itriḥ ḥedd, u yessin ci min ismenna, min isɛaraq, min issekmaḍ gi ṭṭajin-nni. Ṭṭajin n Arif u t-issin illa ما يسمى ب، يعني، خبراء المخزن، i ɣa yessnen, yeɛni, d ayen nnuɛ-nni, mi gi tewqiɛ الحرق والقتل. Idan uxelli d ij n lbiɛta Ispanya مؤخرا, iwqeɛ-as, yeɛni, ṭṭerd zgi ci n lḥizb ḍabi Podemos. Yeɛni, raḥen semma على الأقل ad ẓaren lweḍɛ, وثانيا illa ɣasen ارتباطات ḍabi عائلية, yemken ḥedd seg-sen ixreq gi Lḥusima, yemken zi ḍawen-nni mi qqaren PP, illa ɣasen kuct-nni jna gi Lḥusima dinni. Idan على الأقل مبادرات إنسانية. Illa d لجوء صحفي هولندي iqreɛ xs. Iqreɛ gi lweqt n Kati Piri. Iqreɛ x جميع المبعوثين الحقوقيين zi Tunes. Iqreɛ x كثير من الصحافة. Idan, d wa, necni nteddu deg-neɣ g daǧet. Necni qa nsemma nesɣuyyi wid ad yettriḥen. Maɣa? Li'anna d mani ad iweqɛen. لعنة التاريخ ولعنة الزمن x Irifiyen. Idan lɛaqba lmuckil isemma qa x lmuxtaṭafin, huwa lmuḥakama n nnhar-a deg amux ixṣ netta Lmeɣrib, necni qa netraja, mukma, necni qa neqbel nefsiyan, tewqeɛ lbara'a, qa merḥaba, tewqeɛ ci n, semma qa, yeɛni idana, semma ges taɛeffant, necni qa nuhu g nniḍal lḥuquqi, ad ten-nedɛem am lebda, wa neqqar bi'anna dayman qa المختطفون هي قضية مصيرية ومركزية، وجزء zi lmeɛraka n ɣir Irifiyen luxa gi الصراع الديمقراطي gi شمال أفريقيا، وخصوصا ag النضال المخزني. Idan, maɣa matalan qa, yeɛni, wa d-tewqiɛ ijj n ttaɛbi'a tameqqrant i lmuxtaṭafin-a, aw yewqeɛ ijj n ddifaɛ, ونيغ استنكار، semma السياسة المخزنية نيجان لحد الآن تواصل آلتها الجهنمية g الاعتقال والمحاكمة، mumkin ax Muṣṭafa ɛad din igdan tḥakamen-ten, ɛad teɛtaqalen-ten, ɛad din gi Fas, wara yesseɛdan maci jit u dabi zidawinin Ben Ɛisa, sseknen-t ɣa ci n fayafi, ci n menfa nneḍ ɛawed gi Buẓru. Yewqeɛ dinni lmajazir gi manaya, mnam ihrek, teffeɣ-as-d ubaɛuṣ, ccin-as ticcawin abaɛuṣ, u yetɛerreḍ walu, lmilef ṭṭibbi n Zefzafi, ur nessin tama yewweḍ, ṣṣeḥt-nnes n Zefzafi, nnan-ak ɛri xubunt ad ibbuhlen, ur nessin ma yeffeɣ. Abas udan-nni ci wac yettwaṣṣel s lmilef niɣ lla. Idan din كثير من الغموض، كثير من المراوغات gi lmuxtaṭafin yina. Idan necni ad nuhu gi ṣṣebr wa lintiḍar. Ta Lmeɣrib mara yefhem lmerḥala الزمنية ruxa التاريخية, mi tt-id-tewqeɛ gi lweqt-a gi شمال أفريقيا, التحولات tina, yeɛni semma linɛiṭafat tina, aya weddi s ad iraḥ gi ما يسمى الإفراج, semma qa x iwdan-a, ka d ij muqaddima نحو نزع فتيل الاحتقان. Ta mara qa, yeɛni, iraḥ gi nnuqṭa-nni, هيبة الدولة, qa c ɣa isemma قضاء منزه، قضاء ḥaq semma ḥetta Figig, semma ḥetta waman izegzawen akis, idan yetḥemmel lmes'uliya. Cin gi lweqt-nni mi ɣa weqɛen liɛtiqalat qbel, nedded s Lmeɣrib, nisa yawdi qa mara deg liɛtiqalat, qa yeɛni semma taḥet gi lhawiya, wa mani teffeɣ. Ipa d Lmeɣrib semma ɛla laqal ira ɣas lmekseb ci ḥaja, gi ci imeslayen iweqɛen dinni, ما يسمى العهد الجديد, walakin ameggaru iɣder kulci. Kulci min la yebni iɣder-it. Wa ruxa ad iraḥ gi lmasar nniḍen, li'anna Lmeɣrib d ij n lmenṭaqa ruxa, d ij n lmuwaṭ, yawmiyan g ṣṣiraɛat, u tgenfi, li'anna gis ما يسمى les crises chroniques, الأزمات المزمنة, aqt din على طول, ḥetta ad yeksi Rebbi, semma l'amana zi ddunya. Lmeɣrib ɣayr qabil ad igenfa. Ta, maɣa? Li'anna طبيعة النظام, kulci ma yenni, aqt din ixaw ma yenni. Idan suni qqaɣ بأن المختطفين بالنسبة ncin قضية مركزية وحقوقية, wa necni qa nedɛam-it, ɛad nuhu gi الدعم, سواء raḥen gi lbara'a, mara raḥen gi lbara'a, qa أحسن، ستفتح صفحة جديدة, mara raḥen gi الإدانة, أنه ci mi yewqeɛ الإدانة ثانيتي. ومن ناحية عاود التعبئة، maɣa yewqeɛ المختطفين، ḥessen, yeɛni, semma lqaḍiya ثانيتي وتنعبي حشي فورتي، وخصن دغيا الشيخ المغرب بزاف، هو أن المغرب يستغل الضعف، سما الضعف الداخلي ن Arrif. هو أن مجتمع ن Arrif يعيش مرحلة الحراك tusi-d xes فجائية، ينخرط s nniyyet, ولكن يعني دغيا يثورث كامل، إما أن الآلة القمعية رهيبة، أو لأسباب نفسية، أن xelli d Irifiyen, xmi ɣa ḥrin qqar-ak بايق فينك، aqt din semma ad teksir hemmik nnit, li dar hab iddu, lehla ifekku, semma nraqqan ijna. ثم يسمى بالأنانية عاود تعفن. وكذلك لغياب ij القوة المجتمع ن Arrif فيما يسمى القوة الاقتصادية. Ǧira ɣaneɣ اللوبي اقتصادي، ɣaneɣ مجتمع متطور، ɣaneɣ ci المعامل، ɣaneɣ semma الاقتصاد semma المالي، الأبناك، am Bascos Catalans kulci. نتأثر gi الاقتصاد semma المغربي، نزعزع-it, aya weddi ad taf ɣaneɣ awal. وإنما ci mejrana meḥrutcit. Qa inna-k ɛad nnbi, gmerxa g rxawi n txunca, qa ɛad taɛzum ɣa tettam. Idan maci tmizi ɣa نأثر gi السياسة المغربية. Uɣaleɣ dinni wa yicin ḥajet, wa semma نأثر s hendit ma, ɛemmas, itessaɣ tebɣa ɣaneɣ التأثير اللوبي الاقتصادي d ameqqran mi ɣa ǧǧa awal, iqqar-as aya weddi qa mara s tefhem di ixef-inek, qa cin semma ɣa neqqen d asebbač da, am wazg Bascos Catalans. Mara qqaren-as i Isbanya, s tefhem ixef-nkum gi manaya, aya weddi qa cin iḥeqqa Barcelona, u tɛayac La Liga n Isbanya. Tḥeyya La Liga matalan, g ci n ddewla nniḍen, iden qeddam lɛarc i ɣa ibeɛden g tilifizyu, qeddam mutafarrijin, qeddam ddiɛayat, yeɛni tuɣa lmatal wa. Maɣar? Li'anna ɣasen اللوبي الاقتصادي الاجتماعي. ثانيا ɣasen اللوبي الفكري، ɣasen lmufekkirin g lɛulum, kulci. Yeɛni tzeɛzaɛen, tawin-d نظريات تأثر في تغيير الدستور، في تغيير الفكر السياسي، يطرحون اسم أفكار جديدة. Wa din ci dihatin, qa ma illa ssebbaḥ-nni deg dɣa wi tqul aɛawed-nni, qa xeddin tenni, tcaraḥ akid isem Bnu Ḥemza d Zzerhuni, wa ṣafi. Wa c-tijin ci tged ijtihad-inek, ura ɣa twesseɛ deg ci lfikra, ura tṭerḥeḍ. Yeɛni din ɛawed isem الإعلامي, wa ɣaneɣ dinni walu bu الإعلام, ɣaneɣ ci ṣṣaḥafa قوية, ɣaneɣ ci tilifizyunat, ɣaneɣ ma tfeḍ kan lmujtamaɛ deg ddiɛaya nefsiya, ma tfeḍ aṭṭaf nniḍen, walu. Ɣaneɣ hekki, mi tɣaneɣ s lɣiṭa n Ccix Muḥend, الله يرحمه، يعني اسمه بكل، أحبه كثيرا، اسمه ابن العائلة نيدني. إذن، wa ɣaneɣ bu manaya. المجتمع المدني ضعيف, dagi Uṛupa, am nɛawed, d imzidawin, raḥen gi mexzanat, الطرح المخزني, qqaren-ak yemken yina d ifettanen, yemken yina ffɣen x ubrid n Ṛebbi, yemken ɛṣan, yeɛni, wa ɣaneɣ ci ما يسمى بالقوة، yeɛni الذاتية-nneɣ, ad taf athar annect-in. Lquḍat ɣaneɣ dihan itḥekkamen xneɣ, uǧǧu d irifiyen, d iɣarbiyen qaɛ, المجلس الأعلى للقضاء, kulci d iɣarbiyen, itɛeyyan-iten isem Muḥemmed Ssadis, netta ixsen itrayyan, netta kulci manayni. Maɣar? Li'anna manaya wa nǧi ci ḥaḍirin g Isbanya, umi ɣa ḥakmen ṣṣḥab Katalan kulci, tsemma lquḍat n Katalan iraqen g المجلس الأعلى للقضاء g Isbanya. Ran xeṭṭan man nnuɛ n lqaḍi, nɣa tsemma nɛeyyen lqaḍiyya-ya. Li'anna ssnen jarasim i tɛnan tnin. Ssnen wenni yeǧǧan ci ḥaja, ǧǧan quḍat nuzaha, ǧǧan quḍat nuzaha, ssnen-it, لا أنكرها. Walakin di lquḍat, iraḥ sma gu baybay, teɛjeb-as ubeǧǧuḍ, teɛjeb-as l'euro. Iden, xeṭṭan, xelqen cnu tṣewwit ci x lqaḍi wefrani, nɣa yeṭṭfen lqaḍiyya-ya. Li'anna ɣas sawabiq, teɛjeb-asen ɛacin, niɣ ci ḥaja, niɣ irifiyen, niɣ imeslayen. Li'anna, iden, gi manaya, lmuḥamit-nneɣ ɛawed, wa ɣaneɣ ci, lmuḥamit-nneɣ ɣaneɣ dihatin, hezzen azeɛbur, taḥna Dar Lbayḍa, teɛqab-nni qa ljemɛiyya qadiya. Iden, uxa lmuḥamit-nni ǧǧan diha, sma tazan, di lḥaqiqa, wa xellin mustiwiren ci, walakin tnin بموقعهم ما يسمون بالمحامون التقدميون، المحامون الديمقراطيون، تسمى يناضلون ضد شكل من أشكال الاستبداد، والقضاء هو جزء ذي الاستبداد، ata tensaḥben. Wa ǧi sma teqqim ddin, li'anna sma مكوثك وبقاؤك أمام القاضي هو تزكية. Yettatafen tin gin lqarar انسحاب. Maɣar? Ma taf kini lquda bu lqaḍi, ma taf sma lmuḥakamat-nni, yeɛni, wa ɣas ntirin bu ci n ḥaja. Ntin qqaren-ak ḥeqqa, qa bnadem ma ɣir teffeɣ-as reɛma, ici nqunu iḥci ɣa bara, walakin qa immut ṭṭaf-nneɣ. Iden sma wa t-id nɣin ẓid, walakin ḥeqqa immut. Yeɛni, gis u gis. Li'anna ssen lmuḥamit-nni ينتمون لمدرسة، mi ɣa nini, مدرسة gis أيديولوجية أكثر zgi النزاهة sma المحاماتية. Iden gi manaya qa nẓar بأن القضاء المغرب wa ɣaneɣ bu الأمل, walakin qa النداء-nneɣ n ǧirt-a هو أن المغرب yettṣadiɛ g ij n الطرح نحو الانفراج، نحو تحقيق sma qa ij n القضاء عادل، ma d ij n الصفحة أمل نحو الذهاب إلى المستقبل على أسس، يعني، نمأسس ونؤسس لتوافق ولحوار، ربما qa sma ad ndawi ɣa ij n الانفراج، ḥsen zi ma teqqim sma, yeɛni, ij n عقدة الانتقام وعقدة sma, yeɛni, qa الحقرة, ɛad isegwi. Iden gi manaya ɣa bedduɣ, mara din ci tid. Tqayeɣ cka الأستاذ معاذ. Ṛebbi tekk-id mar, muhim, tsemma, nec iɛjeb-iyi min tennid lmeɛqul wa. بصفة مباشرة، iḍha min yeɛna lɛadu, iḍha min yeɛna lmes'ul, iḍha min yeɛna wenni ɣa ineqqen. Ra ma nnuḍ ɛadi i win. Ruḥ ar lmexzen, ḥmi nessawar x lmexzen, nix nessawar x uɛalawi, nix nessawar x listiɛmar, nix nessawar x tin, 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 nessawar x ij n ḥajet d-icten, ij n ḥajet i yeǧǧan uca, igged uxaẓ d iḥḍan, igged afray, igged aymiɛ, igged ibna d rḥiḍ, igged tsimma, igged kulci, marra iḍha ixessa Muḥemmed wis setta ad iqqim x lkursi-nni wa s-nni d-iṭṭiɛ. D mani yetsemma ixef iṭunuddin i lmexzen d ddewla, d ddewla lɛamiqa, d ttamasiḥ, d lɛafari, marra mani ixef iṭunuḍen, ixessa ajeǧǧif-nni ad iqqim ibedd deg ujenna, ḥuma nitni ad kemmren heddu, ad qqimen heddan, ad qqimen tetten. Mara iwweḍ-asen ujeǧǧif-nni deg ujenna, qa sewjden din ij ubuɛbuɛ nneɣni, ij uḥemmar iran netta ɛazun ad sgeɛden x lkursi-nni mara iwweḍ-asen ruxawa, walakin Wenni rexbar-nnes umbeɛd, wa xas nessiwir ca ruxa. Rmexzen-a min ixeddem? Ixeddem aṭas n tmesrayin, l'aktariyya iwdan issnen-tent, l'aktariyya marra tessnem-tent, walakin ixeṣṣ bnadem ad aysent imeɛɛen, ad aysent iɣza, ḥuma ad issin min itewqiɛen nican, ḥuma ad issin mamec tegga, itsemma, ddula-ya ddiktaturiyya lfaciyya, teɛda ddiktaturiyya Hitler, teɛda ddiktaturiyya Mussolini, teɛda kull reɛjeb teɛda-t. Ḥmi ɣa tessid cekruxa, iḥudriyen, iḥenjan, itsemma 20 sna, 25 sna, 30 sna, wenni imɣaren da yesnen ɣas 30 sna. Ad ten-tenḍar 50, 100, 150 kilumitr zi taddart-nsen. Lɛayla ḥuma ɣasen awḍen, ixeṣṣ ad ikka ɣer fja. Mara ɣas min zi ɣa yini di ṭṭumubil, ad iṭṭef ṭṭumubil, netta d rɛacaṛt-nnes, mara yufa rɛacaṛt ked ɣa iraḥ. Ad iwwet abrid ar Tawnat, ɣas dinni idura ḥmi ɣa tgeɛɛed ɣer Tawnat. Nci juma yessni tkix di lḥayat-inu tuɣi di rkar di rwqt-nni, rkar itgeɛɛad, itgeɛɛad armi idduqqez rkursi. Rkursi mani iqqim idduqqez, itsemma itgeɛɛad di rḥiḍ. Ara txecceḍ ɣer Tawnat deg ujan, ad itqic iṭ n udrar, ssniɣ ad teffɣeḍ taḥt ɣer Ɛin Ɛica. Wa ssineɣ cḥal n ubrid ɛawed. Ca d pista, ca abrid yaɛder ca. Ɣas txecceḍ ɣer 23, ixer 24, acini ṣafi qa zziyara tsalat. Ad teqqim din txezzaɛ deg ujenna. Iwdan-ayina ineḥbas ɣa nexḍer di Tawnat, ttafqen ad ggen إضراب عن الطعام, ad ẓummen itsemma xmacca, ad ggen, ad ḍiqqen xmacca, maɣa ccuruṭ a ɛibad Llah, cek bnadem iteṭṭes di tmurt, ɛamayn netta di rḥebs, netta iteṭṭes di tmurt xsimma, ɛamayn tiqqar-asen awit-t-id ḍbib, qa ameẓẓuɣ iraḥ, qa tiṭṭawt traḥ, qa aɛeddis iraḥ, aɛrur iraḥ, u ijjen ḍbib wa xasen iḥiki ssenni. Mani d-tegga ruxa n ddula, ma iwdan xeṣṣen ad ten-nɣen, ma xeṣṣen ad mmten, iwa ad ten-nɣen, mara xeṣṣen ad ten-nɣen, ad ten-jeyfen, ṣafi, sinin qa ssid-a-nneɣ, teḥkem xas liɛdam, waǧi ad ten-nɣen din iserbaɛ. Ssnu ɣef neggin الإضراب عن الطعام munen, bdan ttceǧǧaken daysen, ijjen ḍan-t ɣa Ṣefru, ijjen ḍan-t ɣa Wazzan, ijjen ḍan-t ɣa Tulal, ijjen kull ḥedd mani ten-ḍan. Ssni ara tamara ɛawed i lɛailat-nsen, tuɣa ccaten 200 kilumitr, xeṣṣ 400. Ssni ɛad ḥmi ɣas ad xecced dini, cini nleḥq ǧiti mɛeṭṭel, خصك تعمل demande، حتى انت ماشي معروف، جيب الحالة المدنية، جيب الورق، raḥ awi-d tin, raḥ awi-d tin, raḥ ẓar mqeddem, mac d-yuca rruxṣa, ata tin ma watit. Idan ddula-ya mi d-aneɣ-teg, ddula-ya qa tneqq-aneɣ. Ddula-ya qa tegg-aneɣ إبادة عرقية, ixeṣṣa arifi wa itiri, ixeṣṣa ad immekkes cenji tmurt, wa itɣimi. Idan ta wa teqqim ca d ijjen ddula testeɛmar-aneɣ waha, tedwer d ijjen l'apartheid. Am tuɣa teg l'Afrique du Sud, umi tuɣa ɣas dini icemraren-nni tuɣa yetḥkamen di Ifriqya Ljanubiya, tuɣa yetḥkamen s l'apartheid, icemraren tuɣa ɣasen ṭṭubisat-nsen, tuɣa ɣasen lxedmet-nsen, tuɣa ɣasen tandint-nsen, ibarcanen wa ɣasen walu, ɣasen les ghettos-nni mani tnejmaɛen din, tetten din ayawya, neqqen din ayawya, traḥen xeddmen ɣa icemraren, ijjen ittuẓẓu ṭumaṭic, ijjen ittsufri, ijjen ixeddem di lecin, wa yemken ijjen mnitik. Txeǧǧasen-asen 4 frank, wa asen-ticcen lḥeqq-nsen, wa asen-gin lḥaǧ. D mani akid nxi deg luxer mexzenna, wa xi deg lxedmet, wa xi deg lmaɛamil, wa xi ticc lḥeqq, wa xi ticc tasɣart, wa xi tejji ad tneggni ixef-nneɣ, qeḍɛen xanex aman, qeḍɛen xanex tfawt, idan d wa d rmexzen kid nettemɛamal ruxa. Wa uzma kis tessiwel deg ssida. Ruxa rmexzen itma d bnadem, huwa d ajeǧǧif ameqqran d Muḥemmed wis setta. D wa itma i yeǧǧan d rmexzen, min kis ɣa tessiwel, d min d as ɣa tini. Qa tessekd asebra tuxa d-itari. Qa tessekd ɣas waci s teqbil. Qa raḥen ɣas irumiyen, imeddukar-nnes wa ɣasen issiwir. Qa tejbed-it xas qqar-as qa ixeyyeq, cak ittufi, itẓenfeḍ, iteg, zeɛma mana huwa qa raḥ tẓuɛ tayfus, raḥ deg tayessujed, qa ccin wa nsejjed, wa nrekka. Ma kayenc rrukuɛ. Idan ruxa mamec ɣa negg manaya? Mamec ɣa negg nessuya? Ckin ara ḥmi teṭṭfeḍ rmexzen. Rmexzen d ayesnayen lanwaɛ. Ḥuma tessnem beɛd nessiwel xas ɛawed nessiwel xas walakin labudda ad t-id-idekka. Mi tuqɛen tmesrayin tأkkadent di tmanin-nni, wa d issnen billah d lleɛbat waha. Lmeɛqul wa din iǧǧi, illa ixarriq. Ṭṭfen simana-ya di lmeḥkama di Fas, ḥekmen x ijjen tlata iḥemmaren-nsen, itma icekkamen-nsen, iḥemmaren-nsen, ijjen d rrayes n lbaladiya n Wejda, qqaren-as Ḥjira, ijjen d rrayes n ljiha ccerqiya, qqaren-as Biɛiwi, mara nniɣ-d isem-nnes nican, Ɛebdennabi Uḍabbi, iwdan min ddin, ucan tinɛacin, ucan uktin di la caisse, uktin ɣa kasa jebden, muhim, min d-iksi ufus-nsen, ksin-t-nsen. Ṣafi. Ijjen ɣas ccarika Biɛiwi, ɣas ccarika n rebni, lacɣal lɛumumiya d winat, isɛedda kuntrat i yixef-nnes, ruxa netta d rrayes n ljiha, itsinya kuntrat i yixef-nnes, i ccarika-nnes. Yali sɛda i ccarika-inu ad texdem abrid, sɛda i ccarika-inu ad tebna lɛimara, sɛda i ccarika-inu ad ktin, sɛda i ccarika-inu ad ktin, ad ittxarus, ittekkis di kuntrat 100 milyun, ikksi 150 milyun. Ɣas i yeǧǧa kulci, ɣas rmfutaḥ, ɣas la caisse, ɣas kulci i yejji. Ruxa mi tɣeṭṭfen ḥekmen xas. Mamec temsar rmexzen iḥkem x mmi-s? Ruxa d abnadem itsemma ad iwḍ ṭṭranya waḥqa, manat ubbuhriya, rmexzen ikka ad iḥkem x mmi-s. Rmexzen wa yetḥkim bu x mmi-s da. Rmexzen da yetḥkam, tsemma di lmenḍur-nnes netta, waǧib mamec t-ntwara necci, maci nqar axra dina d rmexzen. Walakin mamec t-iqqar rmexzen? Iqqar acqa-ya nekni wa xas intaxben. Qa Ḥjira aḥeqqa qa d rrayes n lmejlis lbaladi, qa kenniw wa xas intaxben deg Wejda. Qa Beɛɛiwi qa d rrayes n ljiha, qa kenniw wa xas intaxben. Aḥeqqa qa kenniw yinni tixḍam d iɛeffanen. Qa kenniw wa tessinem ma tixḍam. Inna-t-id qaɛ di lxiṭab n tura bu Iqebbuḥen, Muḥemmed wis setta, inna-c aḥeqqa, qa mara ẓriɣ tixḍam iwdan d iɛeffanen aḥeqqa, aqqa tafin hra ma d asem-d-ɣariɣ aɣarit-wem. U zeɛma ur xir d iḥmin ccin i tixḍam. Yak ttafaqen xasent wizarat ddaxiliya, wenni ɣa ixeddṣen zzyada d wenni ɣa iqeɛden, wenni ɣa iwcen aṭṭas n tneɛcin d wenni ɣa iɛdan. Neccin qaɛ ncarek di ca n lintiXabat, neɣ ntaḥ nṣewwet, neɣ ntaḥ deg ca n lḥajet. Ay kulci teɛder-t-id zi wizarat ddaxiliya, tas tḥecc xef inc lqaḍiya, qa tixḍaḍ ma tixḍaḍ. Walakin bimeɛna annahu rmexzen ig-d ijjen la farce, ad ijj fatcaḍ ay muɣazzat, ig-d day zeɛma iwdan i tentaxaben, aḥeqqa lmuntaxabun. Yinni yexḍa ccɛeb, waxxa wa yexḍa walu, walakin ɣa deffa, u ɣa yeǧǧa jjehd, u ɣa yeǧǧa tneɛcin, u ɣa yeǧǧa rmexzen, u ɣa yeǧǧa lɛesker, u ɣa yeǧǧa uqaṭas, aq ɣa ddiktaturiya, lqayed, lbaca, lɛamil, lwali, d yinni ɣa yeǧǧa lqewwa. Ma rrayes n ljamaɛa neɣ rrayes n lbaladiya, ma lqewwa, ɣas wa ɣas ra dduru, wa ɣas ra jjehd, ra 16, mara yenna-s lqayed lla, qa lla. Ṣafi, wa s izemma, wa izemma ad ḥasin iwa. Iden iwdan xef ḥekmen, netta rmexzen di lmenḍur-nnes, di ttaṣewwur-nnes, yinni d ccɛeb i ten-yexḍan. Ma ɣa lwulat-nni, d lɛummal-nni, d lquyad-nni, umi ggin liɛfa, mimi yinni wa ten-ixeddem ɣer lmuḥakama, mimi wa xasen iḥkem x yinni, mimi yinni yucan, lwuzara-nni yucan, ḥedd yuca 200 milyar, ḥedd yuca win n ttaqaɛud, ḥedd kul ḥedd min yuca, mimi yinni wa ten-xeddmen ɣer lmeḥkama xasen ḥekmen. Iden lexbar yeḍha, lleɛba teḍha. Rmexzen itirar lleɛba, zeɛma itɣir ax isduwex, waǧi min ax isduwex d Si Muḥemmed, uḍeḍ ɣer ṭṭabra, uḍeḍ ɣer ṭṭabra. Kulci nfehm-it, kulci neɣri-t, kulci necc-it, kulci neswi-t. Lmes'ul lwaḥid x ddewla-ya d min days itewqiɛen, d iwdan days immuten, huwa d Muḥemmed wis setta. Nhra ma nuḍ ɛad ssadsa, nhra ma nxaweḍ, nhra ma tgirkin x lleɛbat. Lleɛbat-nni necc-itent, neswi-tent, neɣri-tent, neẓri-tent, 20 sna cekk teḥkamen, d 40 sna iḥkem baba-c, neḥfeḍ, neḥfeḍ, neɣra, nessen. Mani ma d ax-tessased, kulci neḥfeḍ-it, kulci neẓri-t, kulci nessen-it. D aruxa zeɛma cekk tḥekmed Beɛɛiwi d Ḥjira, ijjen tuci d as ɛam, ijjen tuci d as ɛamayen, ḥuma tini lla aḥeqqa ncha, aḥeqqa ḥmi kulci yejri tica, itwaḥakam. Iruḥ ḥakem lwali Lyeɛqubi, iruḥ nigga inɣa Ɛimad Lɛettabi, nneɣ raḥ ḥakem Leftit, d wazir ddaxiliya, inɣa bnadem di Lḥusima di lmuḍaharat. Ruḥ ḥakem lɛamil n iqlim Lḥusima, ruḥ ḥakem lbaca n Lḥusima, marra iwdan mes'ulin x raxat n Ɛimad Lɛettabi d Ɛebd Lḥafiḍ Ḥeddad, mayemmi nihni i yucin lawamir, ḥuma ad wten aqaṭas, ḥuma ad wcen s lacrymogène x iwdan di lmuḍaharat, مع العلم أنه ممنوع ad tewted lacrymogène di rwesṭ الأحياء السكنية. Haqqa umi qqaren qa tḥekmed, aṭaḥ ad tged lmuḥakamat ɛadila, ad tejjed lquḍat ad ḥekmen nican. Umi qqaren qa tḥekmed. Walakin ɛla kulli ḥal, rexbar yeḍha, tuca-c di Lumam Lmuttaḥida nhar-nni n 19, nna-c qa neccin wa xa ntḥiki ca, illa mara tejjed xa nḥkem nican. Ɛni xas x manaya, ruxa manaya zi lḥirak n Arif. Lḥirak n Jrada, qa wenni Allah yerḥmu meskin, qa dɣiya. Zeɛma cekk ggin-d cwayt ixef-nsen, ḥmi qa neccin nessen ktar zi umi irifiyen, maca ha weddi iwḍeḍ ɣer lmeɛqul ɣer ṭṭabra. Walakin ccin aɛmud, twaḥakmen ra nitni, nɣin daysen ktar zi mi nɣin di Arif. Qa iḍabiɛ ad qa nhar tmettan din iwdan deg wanawen-nni mani s-tekksen rfaxar-nni. Wac ara neccin tmettan din x iwdan? Ɛad nhar-a, qa nhar-nni, yumayn ma 3 iyyam zeg wami, taɣerrabut tenqleb dinna, d atuɣ iwdan ṭṭfen-d abrid ad ẓwan ɣer Urupa, ad ḥarqen. Mmuten dayes 45 n iwdan. U daxen ɣa iɣetten ruxa yuccin iwdan marra d irifiyen i d-iḥarqen am mmuten dini. Ahda ruxa yinni yemmuten cḥar zeg wami, ahda yinni yemmuten cḥar zeg wami, ahda yinni cḥar yemmuten cḥar zeg wami. Marra mani yemmut iggi-t Muḥemmed wis setta s lḥukm-nnes. Iwdan ṭaqqurent, ṭaqqurent. Tessnem cḥar n yiwdan d-ixeccen ɣer Urupa, tettan lluǧu ssiyasi? Cḥar n yiwdan ɛawren ɣer Urupa, wa xasen bu lecɣal akken tnufan ssadsa? Ḥada di Biljik zi ccher n 8 ar nhar-a, ruxa d ccher n 3, hiya 4 chuṛ, ila ruxa 3 chuṛ, nneɣni hiya 7 chuṛ. Hak xeccen di 7000 irifiyen da ɣer Biljik. Uca cak di Antwerpen, cak di Bruxelles, cak di Liège, cak di Charleroi, cak 7000, tessen cḥar di 7000, ḥay Biljik itsemma ta mezyan, tani ctuya lmurabbeɛ da mezyan, hata yinni yeǧǧan di Hulanda, hata yinni yeǧǧan deg Uliman, ma ruḥ Spanya, Spanya wa xas bu wawal. Spanya u d Ṛebbi teɛda, 50000 i dayes d-iwḍen. Ucaca ikemmer-d abrid yuɛad, Fransa ɛawed ammut cca. Fransa teɛda Biljik ruxa. Wa cḥar dayes 10000 wala mani i dayes d-immasen. Iden marra lmeɛlumat a tina d iwdan ad d-itxeccen d winat, marra neqsen zi Arif, awar lḥirak. Yina issufeɣ-iten-d rmexzen. Yina isɛaq-iten-d rmexzen. U yuɛan. Ijjen ad ig recwaɣeḍ, ijjen ad ig recwaɣeḍ, ijjen ad ṭṭfen ḍaɛen, ijjen ad ittar lluǧu, ad s-tukcin, ijjen ad s-ticcen bu lluǧu, ijjen ad iqqim di temxawaḍ 20 sna n ṭṭiṭunuḍ, ijjen tamara, ijjen lɛadab d ameqqran. Walakin fi nefs lweqt iwdan-a, ijjen ad ixdem tabarcan, ijjen ad ig ttijara, ijjen ad imxawaḍ, muhim, ad jemɛen tinɛacin ad tent-ssekken. U zzi-sent ɣa yestenfɛen s tenɛacin-nni, a zzays istenfeɛ rmexzen. Rmexzen a xas yadef lɛumla ṣṣeɛba, a xas yadef ddufiz, ddufiz-nni zzays ira. Iden amcum n rmexzen mec mek i sen-tegga weḥla. Ad tegged lmuqaṭaɛa, ad tafed tekk di lɛaila-nnec, ad tafed tekk deg aytma-c. Ad teqqimed wa thekkid qaɛ tinɛacin-nni itsemma, wa din tiwḍent, iwdan-nni qa trajan. Allah ikun f lɛawn, qbel n ɛam ikemel itraja cehran 7, cehran 8, deg cwiṭ n ttijara, ad ixdem jwani, ad ipanta, ad tesbedded wa, mamec as-ɣ-tegged qa weḥla, ruxa nennuɣ, wa nufi ṣurif mamec ɣa negg ɣar zzat, nennuɣ. Tucid tinɛacin traḥent ɣar rmexzen, itsemma tɛennid-as ɛad i lɛadu-nnec tessemɣarid, wa tucid bu tinɛacin tneqqed yinni-nnec. Iden da d ijj n nnuqṭa labud ixeṣṣa Irifiyen marra a xas nessiwer, a xas nemcawar, ra zeɛma mec tɣa nessiweḍ, tɣa nessuyya, مع العلم أنه nec شخصيا twariɣ lwaḥid izemmaren ad aneɣ-ifk zi manaya, huwa am neggin Ihindawiyen ag Igrinziyen. Am negga Ɣandi, Mahatma Ɣandi, netta min iqtareḥ i lweqt-nni x Ihindawiyen, inna-as a neccet min ɣar-neɣ. Am neccin ruxa neccet tazart i uzɣen. Neccin di Arrif min lintaj ntegg, cwayt n tazart i uzɣen, cwayt n zzbib, cwayt n ǧǧuz. Mara dini cwayt itsemma n rxuḍart am uɣabuɛ, niɣ uɛawin, mara dini cwayt. Maca nneɣni qa tekḥeḍ imendi wa ṣṣenɛa ad iqqim ḥedd icar uzur wa icar rrez. على كل حال wa itiweḍ itsemma yij n ččar. Iden hiya nec mamec twariɣ rra'y-inu, hiya lmuqaṭaɛa. Lmuqaṭaɛa i lmentujat n Lmeɣrib بصفة itsemma جذرية. Wa nessiɣ Danun-nsen, wa nessiɣ aceffay-nsen, wa nessiɣ aɣrum-nsen, wa nessiɣ imendi-nsen, ura d yirden-nsen, teqqim, walakin ruxa lmuckil ḥuma ad tegged manaya, ixeṣṣa ruxa nec شخصيا, ixeṣṣa ad hwiɣ ad ɛiceɣ di Arrif. Wa zemmareɣ ad qqimeɣ ccaɣ da côtelette d iserman, acqaɣ icek deg lmuqaṭaɛa raḥ ad tecc tazart i uzɣen. Iden ɣax itsemma ij n ttawarruṭ, ij n tnaɣit, iqseḥ a zzays neffeɣ. Mara ḥuma ad nessufeɣ manaya, ad yuyya ɣar zzat, ixeṣṣ ad yaqeɛ itsemma ij n ttaɛaṭuf, ad yaqeɛ ij n win. Muhim, da i nec twariɣ ipudi ad yaqeɛ cwiṭ n lḥiwar d wawal mamec as ɣa negg, mamec ɣa nuyya. Ssida wa ruxa mara wa xas neḍɣiṭ, itsemma ad t-neqqen, ad nbelleɛ, wa yeqqim akid, neɣ yerbeḥ refrus, wa yeqqim ziɣ ad yeksi ca n frank ssenni, ad iqqim icca da ineqqan ɣa mmu 100 000 sana. Lḥerb qa wa as-nzemma. Qa rejdud-nneɣ iggin lḥerb, qa tuɣa wwin 100 000 sana, nihni aqarṭas deg ufus. Imaziɣen Irifiyen ruxa, di Arrif, tuɣa am ggaru, ɣas, muhim, ca uzidan am itsemma itniyyac zzays. Ruxa neccin, lemxeyyaḍ, iruḥ ammas wa yeṭṭif aqarṭas. Mamec min zi ɣa tegged lḥerb, ad tegged ammus s ikecwaḍ wahani, uxa d ikecwaḍ-nni wa ssin zzays newwet. Iden, bnadem ad ifekkar, ad iɣza mamec i nec twariɣ lfikra أنه lmuqaṭaɛa, ipudi ad tiri d taṣebḥant, walakin ad tiri d taɛeffant tamezwarut i Irifiyen, walakin umbeɛd xas tedwer d taṣebḥant. Mamec as ɣa negg, ixeṣṣ ad nfekkar kulci yid-neɣ, a xas nessiwer kulci yid-neɣ, a xas nemcawar kulci yid-neɣ, ḥuma mi xas ɣa nettafeq, ad tafed ad yaqeɛ ij n littifaqiyya, xas nexdem marra. Lustad Muɛad, cucx lfurṣa ad tessiwled cwiya di nnuqṭa-ya ta. Da qa ruxa nnuqṭa nessawel x rmexzen itsemma بصفة عامة. Tḥawel itsemma. Rmexzen d huwa lmuckil. Aṣl lmuckil qaɛ di ruxa g manaya huwa qqaren-as, yeɛni, système مخزني. Yeɛni, wwin-aneɣ-d ij n nniḍam iqdem, yeɛca, لا نتعاون تسمى استنفذ قواه الأيديولوجية والقانونية ويعني les modèles الإنتاج، أنماط تأسيس شي مجتمع، شي تنمية تصحيح، هو المشكل. Yeɛni ɣar-neɣ rmexzen. Wa rmexzen qa qqaren-t isemma uxezzan. Yeɛni ij n uɛesra, tett tara uɛeddis, tett tara uɣezdis. Yeɛni u din bu ci iqtisam الثروة، اقتسام يعني الخيرات n tmurt jar-aneɣ. وإنما kul ij isemma netta lmexzen iqqar-ak i nec, ḥetta d iɣebba igenduzen, d awakar, d iyaziḍen, d tmeǧǧalin d ukfirin, wa ruxen isemma, mara hezzu ci, qqar-aɣ jmeɛ isemma mani yeqqim tareqqa, qa d wayt isemma, يعني ما يسمى بالطفيليون. Ina tɛicen الدولة المخزنية دولة طفيلية في المجتمع. Tett zeg-s wa, trebbeɛ wa. Iden d wa d ssabab nni wwin iwdan-ayina ɣar rḥebs 20 sna. Maɣar? Li'anna ɣa gra-nsen ur t-ufin ci, rḥeqq-nsen di tmurt-nsen ur t-ufin ci. Wami ɣa kkan axeṣṣuyen, nnan-as raḥet d baba-tkum. Ha qa min neḥtaǧ. Lazem tsemma ɣar lxedmet, yih, wa 20 sna ɣa mesyu. Gidi ccin d iɣardayen. Allah yeḥfeḍ. Ati in ca Allah ǧǧirt-a ur tuqiɛ manaya. لعل وعسى. Iden qqareɣ yeɛni, ma muxin axu Muṣṭafa. Lickaliya n dani wwin kulci ɣa ɣubɣuba, ɣa ṣṣiraɛ, ɣa liḥtiqan wanitin, ɣa الصدام الدموي، lḥugra-ya tanitin, هو أن الدولة المغربية عاجزة تسمى ad teḥkem. U ges bu muqewwimat ddula nni bnin x lɛadl. Tsemma x lqanun d lḥeqq, u di yeǧǧi نهائيا. Cceɛb ruxa g Lmeɣrib issen lḥaqiqa. Qaɛ ṣṣɣuyi, qaɛ d imesrayen n lxedmet, s lasatida, s ifeǧǧaḥen, s temɣarin, s ḥedd, yeɛni, lḥeqq g ttaɛlim, yeɛni, ruxa dossier wanitin, u ǧmi nqqa netɛawaz qaɛ. Nqqa بأن المغرب يفشل g ما يسمى مساره الاقتصادي. Iraḥ ɣa ijj n ddewla d ccuṣ umawas, u ɣas bu ca n ufuq tubaɛdat, yeɛni qqimen am ijj n tfunast, duru, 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 ẓẓgen, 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 d ca ɣa igenduzen, d ca d igenduzin, d uwweḍ matalan ijj n lmudda n 14, 15 sna, matalan cḥal ɣas tafunast, tafunast ad iɛicen, u d abu ɛeddin 20 sna, iden ur tɣimin ɛar lḥeqq igezzaɛen. Yeɛni, mara qbel ad temmet g icinin. Iden Lmeɣrib d waniti, ruxa twezzaɛen dduwal n iǧǧan ruxa tsemma qaɛ ما يسمى uccnan imeqqranen, waytin qa qqaren-as Bruce Lee, Big Boss. Qa ihwi-d ɣak di Tcina, iznuza-k din ci tḥebbatin, tsemma s 2 euro, netta ɛawed tsemma irebbeḥ akik, wa qqaren-as d aṭurki, wa qqaren-as d amirikan, wa d afransis, wa d aspanyu, cek xneɛ ma sidi, u tegged bu ṣṣinaɛa, u tegged bu lintaj. Yeɛni ddewla istihlakiya, iden min ɣak duru, iṭreḥ-ak. Aqdi, min ɣa teffeɣ 10 duru wa ssuq, texṣa txer qhawi, tɛaqbet s iẓawẓawen ɣa ḍarwik. Waxli kilu n ssukar fus i di tewwi. Am is mejja ɣir Lmeɣrib. Lmeɣrib semma qaɛ itɛaqab-d, semma ijj bu xwal. Lianna kulci xwa. Tnin ssexwan min iqqimen ɣa Panama, d Bahamas, d Andorra, d Liechtenstein, Monaco, min iqqimen ci durut n taftart, qa qqimen ɛyan xsen dinni, ɣa ssamasira-nni dinni. المغرب فاقد اقتصاديا لاقتصاد متين، u ɣas bu اقتصاد وطني، ɣas اقتصاد محتكر zi الشراكات الاحتكارية الرأسمالية العالمية، amuk niɣ d Peugeot, niɣ d Boeing, niɣ d TD, kulci tsemma min itewqiɛen di tsemma, qaɛ tegget الشراكات الاستعمارية. Iden, الأفق n manaya u ɣa ci. Suni qaɛ, yeɛni, yewqeɛ ijj n nnuɛ n ssiyasa g Lmeɣrib, inna qa udfeɣ g ijj n lmecruɛ, qa qqaren-as mecruɛ ttanmawi, ibni x ddustur ljadid, zeɛma anna iwdan ad ḥekmen ci ḥaja g lmuɛan-nsen, ad ssuharen imeddan, nufa ur ssuharen ci. Ra Budra, itmettel الأصالة المعاصرة, mara nni qa nefḥet g ttfiḥa, ra ci n lḥizb nniḍen n PJD, Ɛebdelilah Ben Firan-nni, qa yessekka Bahgi Lejbub, ici yessekk-it ɣer Lkaɛba, ci inna-k عفا الله على ما سلف، العفاريت والتماسيح, acu s-nsemma, u ɣay bu ddbaxu, min iqqim nniḍen ɛawed semma, Dris-nni nfaq ccɣel ma qqaren-as Dris Lecger, qa yenḍu-as-d uɛeddis, ac nneɣ yuc n Hulanda, n tfunast n Hulanda, waxli taɛawed g amestas, iteg lqfer n kappa, iteg semma ɣer ḍara, icca min icca, kulci laḥzab-nni ɣebban. Ruxa Ḥjira wanitin ɛawed, nni zi ḥizb listiqlal. Qa lɛaila-ines semma, qa Allah ikun fi lɛawn, qa semma tecca s uẓru d llajuɛ d tsimma, ɛad rux rebɛen. D wa d Buɛuya wanitin ɛawed, itḥekkam di aytin, iden ruxa ljihawiya-nni neqqan. Qa Nnaḍur aqta g Wejda, qa wwin-d yabas ddus, qa qqimen dinni semma ḥaklucan g Nnaḍur taḥt tazrent g ssuq n Wlad Mimun, لا هذا ولا ذاك ولا تنمية ولا اقتصاد ولا عبو. Iden, Lḥaj Ḥmed Yabarkan, imuɛsqan Abarcan, qa dik, qa dik, semma, yeɛni, qa din min ɣayn. Lmuɛsqan, linɛikasat qa nẓer-iten, ccabab g Nnaḍur, iraḥ g ddruga, g lmuxeddirat, iraḥ g jnaḥ n lyas, iraḥ g lintiḥarat, ḥedd iɛaq, ḥedd aqdin imut g rebḥa waraya, bilmunasaba taɛazi-nneɣ i lɛailat rrifiya, semma x lmasat-a, iden din ijj n ttcaɛa qqaren-as iɛezzan lmani-nni, ikka din itazzel din iɛawed ci lmuḍaharat timɣarin, wwin-asen lḥeqq-nsen g lmurad, lianna din ijj n lmecruɛ qqaren-as Rmuyi iɛawed, manaya, tawin din ɛibad Allah d amurad-nni iɛawed, iden semma qa, yeɛni, Arif, u ɣas bu nnamudaj ttanmawi. Ifcel. Suni qa ma ɣa ifcel. Lianna u din bu lɛadala lmajaliya. Mǧi din lɛadala lmajaliya. Iwdan n lmurad ḥekmen g lmurad-nsen, ata fi ḍhar umḍwar-nneɣ. Walakin, madam tḥekkem-ak iqqayen-inek g teqraft, qa Allahu aɛlam ɣaza, qa tessat g lfus g teqraft, wa tqerɛa ci n ṭuppa, semma lmuhim, qa kulci wwit. Yeɛni semma, mi dak ɛla, semma txinci teqqas. Txinci tnaɛrif teqqas. Iden iserman, Rmuyi-nni, semma wwin-d yabah tmam. Iɣaruba, qa ura iɛawed, semma u semma itɛaqel. Ibeḥriyen aqdim, semma xli tracca, u gama txiḍen. Yeɛni ma neɛref, feclen. Cuf, ijj n lqelb ccarayin, iqtisad Lḥusima, ifcel. Iri nhar ɣa 7 saladiro, rux uɣaleɣ din la saladiro, wa xelli di Buɛeqsen, wa xelli saladiro iɣran uɣan iǧǧ. Yeɛni semma wwin saladiro ɣa Fas, wwin saladiro ɣa Qelɛa Sraɣna. Cuf, man ḥedd iǧǧa d Muwaɣi, teggen saladiro. Man ḥedd iǧǧa ɣ Ustremmiru, d Basuɣu, d Caɛruɣu, d Parɣu, Nnan-ak a sidi lla. Idan d ta ssiyasa. Ɣaneɣ di ci n leḥzab tkasi u xemnaya, non. Ikka Budrabi iga ci n ssiyasa, non. Budrabi انتمائه للحزب-nni semma nnajasa umi ɣa iwqeɛ ljihawiya-nni, yusi-d netta yettafeq netta semma d lɛiṣaba-nni nsen, n Ɛmar Aɣeyyas, nnan-ak Lḥusima nesɛa-tt gi Ṭanja. Ma tfa nfeḥ yemma-s x ṭriq lweḥda. Nnaḍur nesɛa-tt x yemma gi Wejda, ma d awal ddus gi Merwit. Idan a min iwqɛen huwa teqsim Rrif f tin tdanitin, ij umeẓẓuɣ amya, ij umeẓẓuɣ amya. Wa ur yettsri wa. Cnu zman nessefham ag aytmatneɣ ruxa gi Nnaḍur, li'annahu ɣaneɣ bu lqawanin lidariya semma muctaraka, ma tfa tgi macariɛ ma bayna Lḥusima d Izennayen, d Iqerɛiyen, d Iznasiyen, li'anna tfa ɣaneɣ lwiḥda lidariya, tfa ɣaneɣ lwiḥda lqanuniya, tfa ɣaneɣ lwiḥda g listitmar, tfa ɣaneɣ lwiḥda g suyulat lɛumla, tfa ɣaneɣ lwiḥda g nnaḍariya lmaliya, labnak, tfa ɣaneɣ semma ij n ttexṭiṭ muctarak, min ɣa neg g tmurt-nneɣ, min ɣa neg lmeɛmel, min ɣa neg semma lbaraj, min ɣa neg tafeǧǧaḥt, min ɣa neg ta, min ɣa taɛreḍ yaẓiḍ, min ɣa sqaqa wa, yeɛni qaɛ tmariyin-nni nders-it. Non, cinu ɣa semma Lḥusima qa teqteɛ gi Ṭanja, Lɛumari qa itazzar ččina, itmsaga ak Big Boss, iqqar-as raḥ-d gay Toyota, ma d as-iqqar ur igi ni Toyota ni ccmeɛ. Lḥusima, nnan-ak a sidi qa gin ci lmaɛamil gi Tqemra, gi tmurt-nni n Mulay Muḥend, angwarin tsemma d Qecla, u din la maɛamil la ɛebbu, din ci n txuzan, ci n tqiḍanin, u ma neɛref, ma ṣaraḥa, u zemreɣ ad ḥekmeɣ gi lmuḍuɛ-a, li'annahu ɣari kseb lmeɛlumat. Wa innama qqareɣ mujmal lqawl هو أن فشل التنمية المغربية g Rrif عن قصد وعن إرادة، لأن تدخل في السياسة الممنهجة لإبادة الريف اقتصاديا، ثقافيا، اجتماعيا، وهوياتيا، ولغويا، ومصيريا. Idan d wa d semma ssiyasa ɣar Lmeɣrib. S winni qqareɣ lqaḍa, ayen sruxa, yetḥakam am ixes. Idan ddula ma yeǧǧa lqaḍa jair, تهرب الاستثمارات الأجنبية. D ufi din ci urumi yusi-d ɣar Rrif ad yestetmar gi Lḥusima, ɛemmas. Taḥ stetmaren ɣas netnin. لأن الاستثمار الأجنبي lemliḥ. Dinni teggen-asen lɛaraqil. Walakin ur d-ittasen ad yestetmar dinni. Yessa-d ad yestetmar ccarakat-nsen. Ljamiɛi, wa Lbenkiran, wa Bennani, wa Lfasi, wa kulci. Itawi-ak din ci n lɛawiṭat, itawi-ak din ci n tweḥfiwin ixeddamen, Allah ikun fi ɛawen, itegg-ak lqenḍat, itlebbas-ak lqenḍat. D aytni bdan teggen lqenḍat, semma ce qu'on appelle le ciment armé, yeɛni lismant lmuselleḥ, semma tazed pisat, ncuf ij wara teggen di lqenḍat xisri, itlebbas-it. Wac tged lqenḍat, itlebbas-it lqenḍat, semma tged s ukeccuḍ. Idan, yeɛni, ccarakat-nni dinni, semma rrasmal nni taḥ xeddmen x Rrif, rrasmal mexzani. Uǧi bu rrasmal lajnabi. Amma rrasmal ddati n cni, ur din iǧǧi. Aq din itɣebba Coca-Cola, itɣebba semma yeɛni yaẓiḍ n qellan, ṣafi kulci mayni qa yessaɣ-it ssyagi. Cin nem nuntij. Idan Arif itessa ad iqḍeɛ marḥalat lintaj ddati. Suna yenna-k Xuya Musṭafa ruxa lmuqaṭaɛa ma lmuqaṭaɛa, cu ǧǧiɣ ca g lmuqaṭaɛa-nni semma lḥadda. Li'anna gint ruxa ayyam lmuqaṭaɛa x Nestlé-nni, x ɛawed nus ntewwi ca, u nessin ma nnatija ntewwi. Cin anig lmuqaṭaɛa. Walakin ay lmuqaṭaɛat-nni, huwa mara tewwid ij n sselɛa, tcek tgid tcek. Kecmi ɣad tcek ij n sselɛat-inek, ih, ma ḥtac ad tesɣed ya. Mara bnadem iga spadina n zzra, wa yegwa xsent g unebdu, ma ḥtac ad tesɣed ca n kra n Ddar Lbayḍa. Tanitin ḍerba, yeɛni xelq iqtiṣad waṭani qawmi kabadil. Yemken min fabrikac g Lḥusima nneɣ, yemken ad imezg ssuq-nsen. Uǧa yeqqim s nuzan akken zik kun g ssuq-nneɣ cnin. Ɛemmas, idan s winni qqareɣ Arif d ij n ssuq, semma rbeɛ rbeɛ, semma xam xam, xeǧǧes xeǧǧes, raḥ semma lmuhim ad tged ccɣel ad yeg semma imesrayen. Idan d wa dinat, semma yeɛni eẓẓel. Idan ruxa nɛacin n iwdan, u tɣimin dinni. Am uqqa kurna, d yaẓiṭ n umi ɣ taḥwit, u tḍwa gun ǧariris. Idan d afunas n ur deg semma ɛawed afitar, u dak tsemma u tesraxu u tiru. Idan qa gina tawayti. Ruxa nusi-d matalan ɣa mesrayt anna أي نوع من الأموال circulant g Arif. Dinni amwal rifiya. Ɣasen ci n l'usus ccerɛi, usin-d zi ci n lmaɛadin neɣ zi ci n ṣṣinaɛa neɣ lla. Din d nɛacin ma yusemma lmuhajirin, lɛumla ṣṣaɛba. Wa aɣlabuha, gas ij n lqisṭ, qqaren-ak a weddi, yeɛni d aberkan. Idan manaya yettenɛakas x liqtiṣad manaya-nni. Huwa anna ḍɛan di ci n tqiburjwaziyen, mnah mussin ibbaɛen ibbuɛ, idan tira yessuǧi, nhar ɣ-issemma ɛafiz n ci qenḍan, iṣbeḥ di teḥkam iqqar nec fehmeɣ. Ittcerriḥ ddin, ittqad ureḥyan, itfkatkat, issufuɣ, issaɣ lqaḍi, itḥekkam, itawi-d passport, lmuhim, iqqar d nnic. Manaya ur iɛeddel. Xecmi ɣa yadef lmal lḥaram, isemma fi ttathir x lḥuquq n lmuwaṭinin, tayt isemma ij n ḍerba qaḍiya li ddawla, semma qa ma yeǧǧi cafaf. Wa ruxa muaxxaran, Nnan-ak a weddi qa iwqeɛ cin, qa qqnen cin abna gi Hulanda, qa gi Lḥusima, abna-nni, fiɛlan iǧa manayenni. Maɣa? لأن الدول الأوروبية، ruxa الاتحاد الأوروبي، iṣeddar مؤخرا أن المغرب iga-t g llista taberkant, ma yeǧǧan tinɛacin tiberkanin. لأن dinni cin tinɛacin tiberkanin, ur xsent xeǧǧijen ci, ur xsent ɛeccan ci, ur ɣarsent bu l'aṣel n leḥrar, ggʷaren g ssuq, teggen-asent ci ixarwiḍen g l'arqam i ddwala. Yina xeddmen s la finance, xeddmen s lɛulum semma البنكية الاستثماراتية, ẓaren ḍḍuruf dɣa iḍhan g lɛalam, ẓaren ma ḥayt iǧa. Qa Wall Street, ad nɛacen ǧi cmi ɣa teqqen ḥsab n lɛalam, ẓar kulci mi s-ikka ḍḍuruf n lɛalam. Zi Rusya, semma d Čina, d kulci. Llan ɣasen Wall Street i yetḥeddaden min iǧan qaɛ g gina. Iden yina Urupa ufin Lmeɣrib xarbi ɣas tinɛacin tiberkanin, ixaq ma zid teckem manaya acku txeddem d ur tmel. Mu wazi manaya. Spanya ɣa tṛeḍ, cek tehwi-d xis iqenḍaren n tenɛacin biɛa 500 euros. Semma lpakiyat. Iden suni Urupa ruxa teggʷa بأن temneɛ les billets n 500 euros, d cin ḥajet nniḍen, temhid i manaya. Iden Lmeɣrib ixuṣṣ-iten deg ma isemma lmaladat, les paradis fiscaux. Iden inɛakes manaya x l'abnak nra ɣas dagi Urupa, nra isteqbalen lɛumla nitni. لأن l'abnak dagi Urupa, ur ɣasen bu listitmar dagi Urupa. Itraja, ɣa tafen d mzida, cmi ɣa ẓẓaǧen g mzida, iteffeɣ-d mudir lbank, itawi deg-s Ɛemmi Lḥaj d arifi, itɛemmer-as lqab s tenɛacin, iqqas: هاهما فين تحطهم. هنا، البنك الشعبي، البنك الوفاء. Iteg Ɛemmi Lḥaj ittafa Saɛdun, iqqas: هذاك كنعرفو هذا. هذاك سعدون ديال تشاينا. Isusa tinɛacin Saɛdun, wa yeggʷa Ɛemmi Lḥaj ad iɛezzu d aḥiḍ, itebbet yada. Wa aqmi iwqeɛ. I manaya inɛakes x ddaxil. Iwwi-aneɣ-d semma عدم إنتاج فرص. Suni qqareɣ, لا بد من اقتصاد قومي هوياتي. الريف عليه أن ينتج من ذاته، وأن يستهلك المواد المنتجة في بلاد الريف. ولا يا ربي كتقيم في الجوع. Nic ur tteɣ bu tcikli, ur tteɣ bu ḥalawa, ur tteɣ bu cebbakiya, ur tteɣ bu ḥebb lmelluk. Nicini tekfa-neɣ cin taɛrfeḍ imeslayen ḍaruriya ɣi ṣṣeḥḥet, yih, amma ttan uɛad tciklit, niqa tina tina, lla. Coca-Cola sufeɣ aɛeddi, sḥi yemma-s. Ḥsub aman uɣzam ara ɛeddin ci. Iden qqareɣ ujmi ɣa nbeɣbeɣ bezzaf di manaya, لأن nsiwel bezzaf tusqaqeɛ bjix Muɛadda Buhali, qa isawal barawna, هو خلاصة manaya. الدولة التي يغيب فيها القضاء تغيب فيها الإنتاجية واقتسام اسمها manaya n الثروة. اسمها أذن بو العدل قصد. إذن عدم تمكن الريفيون بحكم بلادهم، اسمها شي طريقة يقررون به القرار الاقتصادي والقرار الاجتماعي والثقافي والبيئوي والثقافي كلها، ونتفق والو. ما نتحكم كو قريني قداد، كن على يقين، إراد الشيخ ذاك الزنز وخلي ذي جعتين، ميخ تصل، أصبح سما، يعني، تبي إعلام. إذن قاعد تدق منايا هو أن المرحلة الثانية الحراك سؤال مهم جدا حول أي دولة يمكن أن نتعايش معها ونتقاسم، يعني ما يسمى بالعيش المشترك السلمي. المغرب عليه أن يفتح إيج مرحلة جديدة حول بناء إيج دستور حقيقي جذري ما يجي الحق الريفي في جميع الميادين. ما تفنشنين أنوغو أنسوغو إمدو أن يعيش على الأقل ذي وذان، أكن يعيش عباد الله النظام ذي وذان، لأن نشنين مجتمع متسامح، مجتمع منفتح، مجتمع مبني على القومية الديمقراطية، القومية التي جعلت التاريخ مولاي محمد مدرسة للشعوب الأممية. لم نكن يوما ما عنصريين ولا إقصائيين، وإنما نشني كيكسين رهم ختا، نشني ميخي وقع اسمها الإبادة ختا، ومع ذلك نناضل وسنناضل من أجل حقوق الريف، ولعل وعسى أن التغييرات الديمقراطية القادمة في الجزائر أتي غتفتح المجال ذا مقران في حلحلة هذه الأزمة التي أوقعت فيها اسمها الأنظمة العروبية الشرقانية المتخلفة، ما اسمها المنطقة وذا غير القضية. Tqadiɣ-c aṭṭas a l'ustad Muɛad. Ad nẓu ɣer Urupa. Dinni ijj n nnuqṭa tamezayant xseɣ ad t-id-ɛniɣ x rmexzen azayri xi tiran. Ɛeyynen Ɛali Fasi Lfihri, tuɣa-t qber di المكتب الوطني للكهرباء. Issufeɣ-it, yuzzer xas bu iqebbuḥen, issufeɣ-it mayemmi di lweqt-nni ḥqiqatan deg liɛfaat. Wa t-ixeddem ɣer lmeḥkama, ha? Iruḥ ɣer liɛfaat, iɛfa-t, iraḥ iɣebba tinɛacin, iraḥ iɛewweḥ. Xu ɛarin-t-id, yettma yeffeɣ zi tbwaṭ, yeḍwer-d zi tbarjt. Ɛarin-t-id, ggin-t di Holcim n Tsimma. Idwer d directeur, xan tsimma-nni dayes tinɛacin n ddewla, mimmi dinni. Lmuhim, rmexzen, ad tɣebbi lḥiri d amexzani wa. Ɛla ḥsab ɛawed, mara d amexzani d ameqqran, qa tɣebbi aṭas, mara d aḥemmar wa, qa teqqim d aḥemmar, itsemma إلى يوم يبعثون. Uqɛent tmesrayin ruxa da بالنسبة i amexzani ameqqran, amexzani amezyan, bnadem issawar, itmcawar, min yeɛna win iǧǧan d rmexzen, min yeɛna win iǧǧan d rmexzen. Yuqeɛ أنه lḥirak nhar mi d-iffeɣ, inna-c a weddi qa rmexzen ɣas Pampers-nnes, ɣas min yeɛna iwdan-a isteɛmal, ḥuma a xas a t-ṣṣan, ḥuma itsemma a s-kksen afraḍ-nnes. من بينهم الخزوم الشوقية، من بينهم الدكاكين السياسية، من بينهم الجمعيات الاسترزاقية. Marra tinin inna-sen lḥirak beɛdet-aneɣ. Tabrat-nni d-igga umɣar Naṣer g ussan-a, marra ẓrim ijj tebrat yella teffeɣ-d ɛad. Min daɣ-d-inna dayes, min daɣ-d-icarreḥ dayes? Icarreḥ dayes inna-c أنه lḥirak nhar mi d-iffeɣ, ha min xef d-iffeɣ. Waḥid, tnayen, tlata. Samḥet-ayi, imani-d ɣas inecraf, wis rebɛa. Idan, rexbar iḍhar. الكرامة، الحرية، العدالة الاجتماعية. Teḍhar. Ani-d ɣas رفع العسكرة qa tafdi lkarama, mara akka tɣezza. Tafdi lkarama, tafdi lḥurriya, tsemma muhim, mara tɣezza mliḥ, qa daysen tesrata. Tmani-d ɣas ruxa inecraf, iwdan itsemma i xef itɛedda rmexzen. Niɣ, s ijj lmenḍur itsemma nneɣni, ḥmec iqqa bnadem ixeṣṣ-ay sbiṭar, ixeṣṣ-ay mani ɣa ɣax, ixeṣṣ-ay rxedmet. Dinna muhim kif kif, uca tennit ntammu niɣ tennit ntammu, qa d icten, wa dayes bu lferq. Illa ij n ṭṭariqa tqaḍit itsemma haqet melmusa, haqet ha sbiṭar, lkarama, haqet sbiṭar, a ṣaḥbi, acɣar iraḥ qa deg ddwa, qa herceɣ, qa bnadem aɛeddis-nnes iwḍa-d, ixeṣṣ cwayt n lkarama, sidi ḥaḍ a ṣaḥbi, zzayes, wenna ixeṣṣ ad iɣa, ad yawi lḥurriya-nnes, ad yawi tirelli-nnes, ad yawi min ɣa yecc, min ɣa isu, min zi ɣa iṣṣɣa tarwa-nnes, min zi ɣa yegg tudart-nnes, min zi ɣa yaca ag ixef-nnes d bnadem. Wa ǧi bu ad yaca ag ixef-nnes d ismeɣ, ad iqqim itsemma itegg ssujud d rrukuɛ i Muḥemmed wis setta waha. Idan tabrat nhar mi dɣa teffeɣ, labud ixeṣṣ-as ad qɛent lqiraat. Ad tɣa ḥnac, ad tiɣa win, ad tiɣa win, ad tiɣa win, kur ijjen ad t-icarreḥ mamec t-itwara netta. Imi tabrat ḥmi teffeɣ, zɣa ijjen bnadem, neccin teḥsab-it itsemma d amɣar, ijjen bnadem itsemma d le leader, netta itsemma ḥmi d nximmar abrid ɛla ḥal. Bnadem labud ixeṣṣ ad tiɣa mliḥ tabrat-nni. Ad tiɣa mani newweḍ, mani tuɣa neɣ, mani abrid neḍfa, mamec nemsar abrid newweḍ nhar-a da ar nnuqṭa-ya, ḥuma ad teffeɣ tebrat-a. بالنسبة i nec lqira'a da s-ggiɣ, mamec t-twariɣ nec, mamec t-ẓriɣ. أولا هي d ijj n tebrat i rmexzen, qbel ma tiri i ḥedd nneɣni. Itḥeddad dayes i rmexzen, iqqar-as: cuf a ssi rmexzen, cuf a ssi Muḥemmed. Mara texsed ad nessufeɣ manaya itsemma ɣa ṭṭarf, ad nḥell manaya, ad ifsi, ad idwer itsemma d ijj n ḥajet tecna, ad idwer ijj n ḥajet taṣebḥant, ad nkemmel ad nedda meṛṛa, ad nɛic meṛṛa. Qa haqa min ixeṣṣen: waḥid, tnayen, tlata, rebɛa. Wa d nehra mana ɛni ɛad itsemma deg wawal, wa din la lḥiwar, la lmucawara, la 16. Qa ruḥ ig manaya, ad d-rekḍen xana ḥana ruḥ ṣafi, ma kayen la lmuḍaharat, la dik lɛeb urriḥ. Netta rmexzen min yarzu? Rmexzen iqqar-ac waxxa, aḥeqq wah, lmuhim ixeṣṣ ad tesqar. Ma kayenc lmuḍaharat, ma kayenc awal. Iwa awd min ɣa cceɣ? La walu, awd ggi sbiṭar, la walu, awd ma iɣa ɣax, la walu. Raḥ ad tesqar waha. Hata wa tɛeddel. Wa ǧi bu neccin neffeɣ di lḥirak ḥuma ad nira, ḥuma ad ṛaḥen iwdan ad ṭṭfen ɣer ḥbes, ḥuma lɛa'ilat ad twaɛeddbent, ḥuma iwdan ad marten, ḥuma cḥal d ddamara, cḥal d tazzra, cḥal d war aḥased, cḥal d reḥbes, cḥal d ḥuma tiwecca-nni ṣafi naḥ nṛuḥ waha. Wa dayes bu naḥ nṛuḥ waha. Dayes lḥuquq-nneɣ ad wḍent, ad hwant ɣer ṭṭabra. Ad tent-id-tessazed s bezzez, ǧi bu s lxaḍar. S bezzez xak ad hwant lḥuquq-nni, ad tent-id-tessazed ɣer ṭṭabra. Idan nehra ma yuqeɛ, ad yas nɛam a sidi dukkan siyasi, niɣ ad tas ca n jemɛiyya istirzaqiya, ad teḥseb ixef-nnes aḥeqq ad tegg liṣlaḥ, lmuṣalaḥa, u nneɣni, u ḍḍarib n الإنصاف والمصالحة, nneɣni, شكرا الأستاذ معاذ. الإنصاف والمصالحة d jdid, qa igga samu, wa din la الإنصاف لا المصالحة لا 16. Ḍreb di ḍen ad ḥḍaṛḥen s tirelli-nsen, nhar, nhar d jemɛa, din lmuḥakamat, Ddar Lbiḍa, sufɣet kulci ad ḥḍaṛḥen. Inna-sen ruḥet ad tṛuḥem, ar nhar tani uca nessiwer. Niɣ ar ccher d-iggan uca nessiwer. Ruḥ, lmuhim, ruḥ, ruḥet ad tṛuḥem. Ruḥet ad teqqimem ag lɛa'ilat-nwem, ruḥ akis-n tferḥem, ruḥ akis-n tɛeyḥem, nhar n tnayen uca nemsaga ad nessiwer, ad neg min xaneɣ. Idan ta d usurif amezwaru i ɣa nessen neccin illa rmexzen-a yarzu rxir. Yarzu rxir i yixef-nnes, qbel ma d aɣ-t-yarzu i neccin. Sni tabrat-nni tusa-d teqqar-ac: attention, attention, aẓmet tiṭṭawin-nwem mliḥ, qa dini iwdan tnuffaren akidwem, tiɛḍen d ajeǧǧab n nniḍal, Zeɛma bnadem itaɣ-d ij uqubbu, ḥma qa netta d refqi, itas-d itnuffa-d akidwem, walakin netta yarezzu min xef ɣa yini, yarezzu min ɣa yesṭer, yarezzu min ɣa yecc, yarezzu id raḥ netta ad yawi texriṣt. Iden ḥḍat ixef-nwem, inniɣ-ten s yisem, hiya lxuzzumacuqiyya. Min teɛna lxuzzumacuqiyya? Mi aṭas n yudar ruḥ akka, d aḥeqqi yetɛaraw, yessawar qa lyasar, qa mat lyasar, qa kda, ma feɛla sammu, xdem sammu. Lxuzzumacuqiyya wa teǧi bu d lyasar. Ixeṣṣ ad nessen, ad nefhem mliḥ. Waxxa daysen aṭas n yiwdan teḥsaben ixef-nsen d iyasariyen, walakin lxuzzumacuqiyya qqaren-t i yiwdan am umexzan-un, qqaren-t i yiwdan tetten aɣrum x uɛrur n cceɛb. Qqaren-t i bnadem itegg ij n jemɛiyya stirzaqiya, iteḥsab ixef-nnes qa netta d ataqeddumi, qa netta d aciyuɛi, qa netta d actiraki, qa netta iteḥtaram tin, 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 iteḥtaram lḥurriya n cceɛb, iteḥtaram tin, walakin mrmi ma yufa ma yezdeɣ yentef, intef-d. Haqa umi qqaren axuzzumacuqi. Axuzzumacuqi netta wa t-icqi cceɛb, wa t-icqi bnadem, wa t-icqi ccɣer, wa t-icqi d ij n lḥajet. Icqa-t ma yezdeɣ yessek tinɛacin, ma yezdeɣ yecc ṣafi. Iden ḥmi d ɣa yehwa bnadem itɛarra-d lmaqal ictuya, yessawar-d x lyasar, niɣ yessawar-d x cciyuɛiyya, niɣ yessawar-d x lictirakiyya, niɣ yessawar-d x tin x tin. Nec wa yi-ihemm a xas ɛerreɣ lmaqal-nni, wa yi-ihemm a xas ssiwreɣ, wa da yi-icqi a xas ssiwreɣ. Mayemmi? Yessawar-d x ij n théorie, x ij n nnaḍariya, tura 200 sna, 300 sna zeggami, din iwdan xedmen zzayes, din iwdan wa zzayes xdimen. Lyasar-nni nessen-it, qa ntiɛic akisen, nxeddem akisen, ntedda akisen, nẓerr-iten kur nhar, d iwdan, negga disen kter n nitni, teggen tnadan s ij n nnaḍariya n lyasar. Din iwdan nneɣni tnadan s ij n nnaḍariya n lyamin, din nneɣni s llibiraliya, din nneɣni s lwasaṭ, din nneɣni kur ḥedd min zi yesɣuyyu. Walakin wa teǧi bu d iwdan-nni i xef nessawar. Ḥmi ɣa xzid, ad teksid ij n lḥizb siyasi deg Urupa, d aciyuɛi, niɣ d socialiste, niɣ dimuqraṭi, niɣ libirali, niɣ yamini, niɣ qawmi, niɣ min ixs yeɛna. Wenni awwalan itiɛic g ij n ddimuqraṭiya. Ɣas ij n ddewla, ɣas lmu'assasat. Lḥizb-nni s bezzez xas ad iḥtarem lmu'assasat, s bezzez xas, ra yexser, ra icar. Wa izemma a s-tegg ca n lḥajet nneɣni, ma tegg ij n ddewlat, dewlat lmu'assasat. Wa ḥmi ɣa traḥeḍ ɣa ufitar, wa dinni ddewla n bak ṣaḥbi, wa dinni ddewla n tenɛacin, wa ddewla n alu, alu. Wa yeǧǧi ddewla n lmu'assasat, niɣ ddewla ara ḥedd, niɣ wa ttas. Din i ten umi qqaren lxuzzumacuqiyya. I ten umi qqaren ḥmi d ɣa yekka ḥizb siyasi, a c-yini qa nec ḥizb islami, qa nec qa ddaɛiɣ lislam, qa ddaɛiɣ ddin, qa ddaɛiɣ tin, ddaɛiɣ tin, ag umeggaru ad ikka, ad tafeḍ itett zzayes aɣrum. Ruxa min tegg lɛadala u ttenmiya, ruxa d wenni d ixuzzumacuqiyen. Umi qqaren ixuzzumacuqiyen? Huwa itnaḍar ḥuma ad yawi min ɣa yecc netta, wa yesɣuyyu ca x lḥeqq n cceɛb, x tesɣart n lmusakin, x tesɣart n yujiren, x tesɣart n laramil, la. Yesɣuyyu x ixef-nnes, itegg lintixabat, itegg lḥemla lintixabiya, yessawar, itegg ḥmi ɣa yexc ɣer lḥukuma, cceɛb-nni neṭṭi-t ineqqen, am tegg nnhar-a l-PJD-nni, Sɛeddin Lɛetmani-nni d Rramid-nni dinna-nni, taḥt ṣṣandi-nni, x iceffaren imeqqranen-nni ticɛal lmeɛlumat n ddula. Umi qqaren lxuzzumacuqiyya, huwa qqaren-t i laḥzab-nni ruxa cciyuɛiyya dinni di Lmeɣrib, am nekk niɣ di Arrif, niɣ lḥizb ttaqaddum wa lictirakiyya-nni, lictiraki-nni lmuweḥḥed, winat, arzun ma yesɣiccen, arzun ma yesɣawyen tinɛacin, ad ɣebban nitni lacxaṣ-nni. Wa ten-icqi cceɛb, wa ten-icqi nnaqabat, wa ten-icqi ixeddamen, wa ten-icqi ḥedd nneɣni. Iden iwdan-a min teggen? Iwdan-a ɣasen l'intérêt deg Urupa. Yessek-d niɣ jemɛiyya stirzaqiya, dinni temxawaḍ, ticca s rmexzen tinɛacin ḥuma ad teṣṣa reɛjeb. Sni itas da ɣer Urupa, itiri ɣas da les antennes, itiri ɣas da l'intérêt deg Urupa, dinni lmuntamun ɣer l'intérêt-nni, itas d iqqar-ac qa nec d lmunaḍil. Qa nec aḥeqqa qa teggex winat, u zzi ticcen lawamir, tissejj lawamir n ljemɛiyya-nnes i ɣa yetentama, niɣ lḥizb-nnes i ɣa yetentama, am Rrahj ddimuqraṭi-nni, am Lmuntada-nni, am lḥaraka lmeɣribiya li ḥuquq, lmuhim, ɛqiɣ isem-nsen, lmunaḍḍama lmeɣribiya wala ljemɛiyya lmeɣribiya wala min teɛna. Marra yan mi xdin tiɛicen. Tiɛicen x lmusaɛadat i sen-ticc ddewla, mayemmi teṣṣan zzayes, teṣṣan zzayes lefḍayeḥ tegg ddewla. Ḥmi d ɣa yas bnadem, a c-yini ḥeqqa Ɛacur Lɛemrawi, wa yettuḥseb ca ɣer lḥirak. Mayemmi Ɛacur Lɛemrawi, ḥmi sen-testeqsid aqa dinni lmuḥamun, nesteqsa-ten neccin, neskasen, qqar-asen a weddi init-aneɣ sidi, mayemmi wa t-id-teggim di llista, qqar-ac wa yeǧǧi ca zi lḥirak. Ɛacur Lɛemrawi wa yeǧǧi ca zi lḥirak, Allah ya weddi. Mi xef itwaṭṭef Ɛacur Lɛemrawi? Itwaṭṭef x mawaqif siyasiya ittaxed-iten ḍidd nniḍam-nni lmeɣribi. Icɛac di cḥal n lmuḍaharat, cḥal n lmasirat, cḥal n twaratin di Lḥusima, di Nnaḍur, deg Uɛawi, deg kul amcan iruḥ yuzzer, ɣas site internet, itegga deg-s laxbar, itwaṭṭef qbel lḥirak, itwaṭṭef di lḥirak. Iqqar-ac la wa teǧǧi bu zi lḥirak. Iwa ruxa dinni d ljemɛiyya listirzaqiya d lxuzzumacuqiya i xef tḥesbem, mi s-ttawin lmeɛlumat-ayin. Iyyin ruxa, ḥmi ɣa teṭṭfeḍ tabrat ad tɣar, bnadem wa yetxelliḍ, qa dinni iwdan. Aqa-ten da Urupa, niɣ aqa-ten da Arrif, niɣ mani ma, nhar umi d ɣa yas lḥirak, yus-d ɣer lḥirak, inna-c nec, tadfeɣ di lḥirak, am di tejja yemma ṣṣfiɣ. Ijeǧǧaben-nni, niɣ d l'idéologie-nni, niɣ d dinat-nni. Wa icqin, wa icqin, ruxa, ruxa icqi lḥirak. Wa wara uxadem necqa, nniɣ-t arfi man, rfini man, ctiqqa. Ɣas aytma ḥmi tessawalem x umussu n Arrif, qa amussu n Arrif iḥedded, mec as-qqaren, igmiɛen, igga igmiɛen, igga igmiɛen, inna-c la lidakakin ssiyasiya, la ljemɛiyat listirzaqiyya. Inna-c lla, lla, timwarin-nni n tutra ma xeṣṣnac, ksiɣ-tent, walu, haqi igg-d lḥudud. Igg-d tazeqqa, igg-d ssqef umi qqaren tazeqqa, igg-d tazeqqa, inna-c qa neccin lḥirak-nneɣ haqi ar mani yetaweḍ. Lḥirak wa d-yusi ca ad ibeddel nniḍam, wa d-yusi ca ad ig ttawra, wa d-yusi ca ad ibeddel lḥukm, wa d-yusi ca ad ikkes lmalik, wa d-yusi ca ad ig ljumhuriya, wa d-yusi ca ad ig manaya. Texsed niɣ tcarhed. Uxa nec cexṣiyan cqaɣ d ajumhuri, ɛezzeɣ ad ggeɣ jumhuriyat Rrif. Ɛezzuɣ-t wa, ɣari iwdan kan xeddmeɣ, ssawareɣ dayes, walakin barra lḥirak i dayes ssawareɣ. Ssawareɣ, ɛezzuɣ ad ggeɣ ljumhuriya, ɛezzuɣ ad ggeɣ lberlaman n Arrif, ɛezzuɣ ad ɛerreɣ rɛahd di tuɣa neǧǧa deg 1923, niɣ d rɛahd umi tuɣa Irifiyen tḥekkamen x ixef-nsen nit, umi tuɣa din lmarinyin, niɣ umi tuɣa din imarat n Nnukur, niɣ tin, niɣ tin, niɣ tin, umneɣ zzayes wah. Xeddmeɣ xas wah, ggaɣ zzayes ɣer zzat wah, walakin mačči di iṭar lḥirak. Wa s-tiɣ lliɣ ca lḥirak ḥuma ad s-ggeɣ amenni. Din iwdan msagaḥ kkisen di lḥirak, nettafaq di l'ara, neffeɣ-d ssenni nessawar xas x mani nxeddem xas. Walakin ḥmi d-ntas ɣer lḥirak, nessawar di lḥirak. Fi iṭar. Ḥmi ɣa ikemmel lḥirak ad iffeɣ, uca ad nexdem ca nneɣni, wa ǧi bu lmuckil. Idan umi qqaren lxuzzumacuqiya, umi qqaren cexṣ istirzaqi, umi qqaren cexṣ yuzdadini, huwa d bnadem-nni dɣa yesni qqar-ac, kan caḥqa di lḥirak, walakin xeddmeɣ lmaṣaliḥ n ijj n ḥizb siyasi, niɣ xeddmeɣ lmaṣaliḥ n ijj n jemɛiyya istirzaqiyya di hadi Lmeɣrib, niɣ xeddmeɣ lmaṣaliḥ n ijj n ḥajet nneɣni. Haqi nec umi nfehmeɣ zi tebrat d aneɣ-d-issekk umeɣnas. D manaya i dayes ẓriɣ, u ḥmi d-yessaweḍ aṭas n lmeɛlumat i d-yuca aṭas n win labud ixeṣṣa tiɣra, as-iɛawed tiɣri, as-iɛawed tiɣri. Idan, d manaya i ɣriɣ zi tebrat, min ɛnant les conséquences-nnes ruxa n tebrat-a, nnataij-nnes itsemma manaya, wa annahu bnadem ixeṣṣa ad ig iɛadat nnaḍar di min iɛdan, di mamec as-igga, di mamec igga armi d-newweḍ nhar-a mani d-newweḍ. Tsemma bnadem ad iksa ijj 5 minutes ad is-ifekka, ad yarr nnefs, ad as-yini mamec as-ɣa nkes tsawent. Mamec as-ɣa nekk, ḥuma ad yuɣal zzat-s manaya, ḥuma ad t-nessemɣar, ḥuma ad iqqim idda. Ssu'al-a wa ixeṣṣ di lḥeqq n Sidi Ṛebbi, kur nhar, kur simana, ad t-nesteqsa x ujeǧǧif-nneɣ, mani s d-nebda, ar mani newweḍ, mani negga. Mani abrid nekka, mani negga falḍat, marra mani ixeṣṣ ḥuma bnadem ad itwali ixef-nnes igga ɣer zzat wa ǧi bu idewwer ɣer deffir. Idan nhar-a aqqa-neɣ deg ijj n rond-point, aqqa nessiwer xas simana iɛdan, nessiwer xas simana-nni qbel-nnes. Samḥet-ayi, aqqa-neɣ deg ijj n rond-point, ḥuma ad neffeɣ zi rond-point-nni, aṭas n lqararat i ɣa neksi, ixeṣṣ ad tent-neksi nican waqiɛiyan, akis-tent nacaḥ min ɣa neksi. Wa ǧi bu neṭfa ax-yawi iɣzar n waman waha, uca ad t-neṭfa ma yesɣa yekk. La, ixeṣṣ labud ad neksi qararat ḥasima, ad nessen min ɛnan iwdan kid ɣa nexdem, ad nessen min ɛnan iwdan kid ɣa nxeddem, min ɛnan iwdan kid ɣa nmun, yinni umi ɣa nefc afus, d yinni umi ɣa nticc afus. Marra mani ixeṣṣ ad t-neg consciemment, s leɛqel-nneɣ, itsemma akis nacaḥ. Min bayn timesrayin xef nxeddem nhar-a, idan ad t-id-ssirfeɣ da ma yemken, umbeɛd wasan xaf taḍ nnuqṭa ma lustad Muɛad. Ijj nnuqṭa annahu nhar n rabeɛ, 27. Nhar n 27 zi 3, am tessnem, dini ijj n grupu qqaren-as Imeddukar n Arrif di lberlaman l'urupi. Grupu n Imeddukar n Arrif, dayes illa iberlamaniyen urupawiyen, dini ijj n grupu n iwdan i défendre zi Sakharov, lmuhim, grupu n Sakharov ruxa, lmuhim, imɣar cwayt, yuɛa abrid-nnes, idur qqaren-as FHRO, Freedom and Human Rights Organization. Igga ɣer zzat, ḥuma ad issemɣar grupu-nni di yeǧǧan d Imeddukar n Arrif, igga iɛarreḍ iberlamaniyen urupawiyen, ḥuma ad adfen ad mmanyen ɣer grupu-nni, u qa igga ijj n bernamaj ɛamal, xef ixdem di simanat d-iggan, tuɣa nenna-t-id di rukn zi lberlaman l'urupi, din iḥtimal ijj n zziyara ɣer Arrif, uxa neccin twara illa, ɛla ḥsab min yuqɛen simanat iɛdan, afitar wa yeǧǧi ḥedd ad yadef, walakin labud bnadem a xas igg ddalil, illa tusi-d dar tawwart, yariceg-d kaberlamani urupi, niɣ kamunaḍḍama ɛalamiya, niɣ ca ḥedd nneɣni. Idan nhar n 27 zi 3 ɣer 24, dini ijj n lijtimaɛ, lijtimaɛ wis tnayen n grupu-ya Imeddukar n Arrif ad yiri di lberlaman l'urupi. Ḥmi ɣa niri dini qa labud ad negg ssenni ijj n live, ad ncerreḥ i iwdan marra min ituqiɛen. Lustad Muɛad, ajj-x lfurṣa ad tessiwleḍ cwayt. Ma txeṣṣ ad txelṭeḍ, xelṭ, itsemma ɛina nnuɣut, mi wasan ma xtaweḍ lweqt. Kif kan, المهم، شوف، الختام. يلا، تفضل. شي حاجة سمع، يعني، قاك، Qqaɣ-ak, am win axi Muṣṭafa, yeɛni, tnawel ijj upuntu, بالنسبة ijj aqeddayem, nsemma d ijj muḥeyyir, yeɛni, wa isṭeyyar bezzaf, huwa imeslayen n tebratin d-iteffɣen zi lḥebs. Iden ssu'al awanitin, wac ɣaneɣ lḥeqq ad ncekk gi tebratin-a, niɣ ur ɣaneɣ lḥeqq? Iden zi ijj n lwijha lbaḥtiya, necc yeɛni ɣay liḥ taḥeffuḍ. Ur zemmaɣ ad ksiɣ ci imeslayen tasen-d zeg ci iwdan faqidin lquwwa, semma qqaɣ-ak lḥurriya-nsen. Aqa-ten g ijj n lḥebs, ḥada ǧǧet. Yeɛni, ur nessin min itewqiɛen. Walakin, mara d-iraḥ upuntu nniḍen, yeɛni, anna din iwdan, mi neqqar qa manni ismayt-as nican, li'anna tekka-d xunfusa, xunfusa, xunfusa. Yeɛni, labudda ad namen s ci n lḥadit, mara ikka-d iḥeqqa Ibn Hurayra wa ɛan Buxari wa qedda wa qedda, ma tafeḍ ur tɛawed gi قال وقال وقال قال وعن عن عاود عاود. Iden mara عن ناصر وعن أمه وعن أبيه وعن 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 وعن، ma neɛref cu manaya, sebbaḥ ayat tqul ɛawed wi ɣa tiwḍ ci ṣṣfa. Iden suni qqaɣ, yeɛni, mawaqif-inu dayman tirin tsemma taḥeffuḍiya, wa tibratin qa teffɣent-d tsemma ɣa ma mni nqes ṣṣmeḍ. Yeɛni qqaɣ ki cacu ɛawed. Iden ur zemmaɣ as neḥkem. Yeɛni, ssu'al-inu, mi teɛna lquwwa, yeɛni, yeǧǧan semma g ttawaṣul ag lmuxtaṭafin bidun ad ilin yinniḍen s ttawaṣul. Li'anna din ijj n ljiha, ijj n ssakana, ijj n lqecla, qqaɣ-ak meɛrufa, teqqar-ak a weddi qa neccin ɣaneɣ ttawaṣul ag iwdan-ayina. Iden ɣasen irtibaṭat. Wa lirtibaṭat-nni wac aqa-tt tsemma waḍiḥa, ceffafa, naziha, niɣ muḥtakara, wa tsemma wa mustaɛmala, wa tewqiɛ ɣasen liḥtiwa, wa ttawjihat, wa ma yusamma bilwiṣaya. من يفرض الوصاية x lmuxtaṭafin وهم في أعز، يعني، نقاهتهم وطهرانيتهم؟ Iden, manaya, necc ur d ayi-teɛjeb ci, li'anna zeg mi tebda qa ya weddi nnan-aɣ-d unaṣar-nneɣ, l'umara, qa nnan-aɣ ɣa neffeɣ g lmuḍaharat n Barcelona, iqqim ittcacuɛ manaya-nni. Wa ruxa, nnan-aɣ qa tilifizyun, lidaɛa, qa nnan-t-id naṣaḥ. Lmuḍaharat nnan-t-id naṣaḥ, naṣaḥ, naṣaḥ. Wa jellun, wa qa dinat, wa qa dinat, wa qa dinat, yeɛni, ur nufi min ɣa nini. Wa xli tibratin ruxa n Rabiɛ Lablaq iḍennaṭ d jellun, wa xli ma qa nsemma, ur nnin-d walu, nnan-d ḥarxi, walakin ma neɛref wac ssnit manaya-nni yeǧǧa, niɣ d-ggen-ak-d iwdan-a ci n tebratin amya, inṭer-d ijj n tebratin ḥqiqa, ma ɣa ad umnet, ad umnet. Tabrat n Rabiɛ Lablaq, d ijj n mulexxaṣ ɛam x lmuɛanat, d liḥsas-ines, d rra'y-ines netta, كمناضل من أجل الحق والديمقراطية وحقوق الإنسان والحرية. Tin n Jellun, ira ccah di lbuɛd, كيف يمكن توظيف وفهم الدين في علاقته ag المجتمع حتى لا يصبح سلاح الغدارين والمفسدين، وهو الأسئلة المحرقة gi الفكر العربي الإسلامي الذي يقول semma ruxa ما علاقة اسم الدين بالدولة، walakin ta n Jellun iwḍeḥ-d ṭṭariqa nniḍen, li'anna ṭarḥ as'ila s lmanṭiq awanitin g lmeɛmaɛa-ya, semma ujwu lweqt-ines, وإنما كانت هناك أسئلة، يعني، ماذا أريد أن أفعل؟ وهو semma سؤال عقلي، wa din سؤال أخلاقي، ماذا أستطيع أن أفعل؟ Wa din سؤال ديني، mara giɣ manaya, min d ayi-ɣa yewc Rebbi? يعني، إما إذا فعلت manaya, يعني، سؤال اسم عملي. Lmuhim tina, qqaɣ-ak, yeɛni, ak-snaḥ بأن الدين مفيد كان تاريخ semma Jellun, itaḥ g ijj n lbuɛd كمثقف, irtabeṭ s lḥirak n 20 febrayer, d 20 ruxa d manaya, iden ticca-d ijj n lbina ccexṣiya-ines, muk itḥissa كمثقف, semma itɛebba x lḥirak, ونحن فخورون به. Amma tabrat n Zefzafi ɛawed ga ccek, li'anna gis ḍababiya. Din ijj lqism الأول. Iqqar-ak a weddi ma nɛad الدكاكين السياسية ثلاثة والخصوم معشوقيين، walakin tizin iqqar-ak cu تعتبر ماشي القائد، qa أنا semma أعبر عن رأيي الشخصي. Wa ruxa acku mara neqd semma yina, walakin qqar رأيي الشخصي. Walakin tazed ɣa umeggaru, tegg din أربعة الحلول للتفاوض والمساومة للحوار. هو حرية المعتقلين، حرية المعتقلين وما نعرف نظن عاود المنفيين، وشك غاك اللائحة بأن ذي المنفيين متابعين. Iden Zefzafi wac ɣas netta, semma lḥaqiqa anna din llaiḥa Interpol, yeɛni tbaɛ lmenfiyin, isem kra منفيين, aqa-ten, yeɛni, معرضين للمحاكمة. Ma tasen ccek بأن ya xsen yewqeɛ leɛfu, ya xsen yewqeɛ inat. Din puntu تحقيق مطالب الساكنة, man lmaṭalib, xi ci tewwan ticḍit uɣyur g rkuri, ma ملف حقوقي 21. Iden ttarajuɛ x lmilef 21, ¿qué pasa? Wa سؤال محرج. Qa bnadem imci xef lqasam. Qa ملايين n yiwdan tebɛen lḥirak انطلاقا zi lmuḥtawa-ines القيمي، كذا ثوابت ورموز الهوية، زائد الطرح تقرير المصير الاقتصادي الاجتماعي الثقافي، نعرف ما يسمى بوثيقة دار مسعود، هي وثيقة مقدسة ومدخلية لأي تفاوض حول أي طرح ديمقراطي لبناء الدولة المعاصرة. Luxa qa hanak مطالب الساكنة, da semma ci n wat n ssuq, ad tɛedrem, a ɣ-min. Dinni puntu ameggaru, iqqar-ak a weddi ḥeqqa mutabaɛat-ina ma d yina. Mu ɣa tebɛed? Tebɛed semma zi 58, ad tebɛed zi 84, ad tebɛed Ufqi, ma d Lḥasan Ttani, qa qaɛ nɣin g Arif, qaɛ ccin Arif, ɛedruɣ, wi ɣa tebɛed? Qa netta da k-yini a weddi lmewḍuɛ-a wa, qa ci nḥell-it g linsaf lmuṣalaḥa. Min da zud ɛad? Qa txarsen ixuz umeɛcuq-ines zi ddwa d ugeɛcir. Ɛad zud txarsen ɛad. Iga, ṭṭfen ḥedd, qeddin jiniṛalat-nni nɣin, qa qeddin ɛad uɣeddan. Yinni yukan ɛad, wa qa dinni tateggwan. Ruxa wenni ci nɣin, qeddin kullec msik akka g ccariɛ, iqqar-ak sket wala ndin yemma-k ɛawed bḥal lli dert tqedda. Semma udin bu lɛadala lintiqaliya. إذن التناقض. لا يمكن نشغل علم اليقين أن الزفزافي بريء zi tebra tadriti. وأتحمل المسؤولية التاريخية. هذه مؤامرات من عصابات، يعني، مخزنية، ما يسمون بالمخزن الريفي في أوروبا والداخل، تعيان أدورا. ودور عمي أحمد سيكتبه التاريخ بمداد من الصمغ، والصمغ يعني اللون-is d aberkan، لأن دخوله g lmeɛmaɛa وخلق ij n nnuɛ n ḍḍababiyya g imeslayen-a, ijjan ɣer ci n unufim mi ɣa nraḥ g البحث عن الحقيقة. اللهم qa hanak qa waytin isma neḥtarem, walakin bnadem a waytin ira yeǧǧa muḥtaram, u ma ira yeǧǧa g lḥiyad, umi d-ɣa yaslan tasemma ɣa g ufus-ines, إذن أصبحت شخصية عمومية، لأن ɣir nna ira yeǧǧa muḥayid. Luxen ɣa yeqqar ca intima ḥizbi, ca qa isemma Nabila Munib ad teksi tmejjaṛt. إذن روح وقيم الحراك qa لا للدكاكين السياسية ولا لأي مخزنة ومغربة. Rux ṣbeḥ ad iqqar-ak a weddi, qa dakakin ḥeqqa ad ɛaqben. Ma ɣa llan ci n utug ḥeqqa lmufawaḍat g النهج الديمقراطي, ag lɛuṣyun-nni, lmuhim semma, ag lxuz umeɛcuq-nni imeslayen. D جميع الأحزاب. إذن taytin ضربة قاضية بالصميم والروح وضوابط وقيم الحراك الذي قال للدكاكين السياسية qa s unni lḥirak idda. لأن isemma Zefzafi icaɛḍ-as, iqḍi-t x rxayba. Qa mǧi ra ijja ɣa ḥḍiḍ-nni lḥirak, semma iwten si xuz umeɛcuq-nni, ataf rxayba-nni, d nɣaɣ isegmi-nni. Ataf u ɣa nɣ walu ɛad. لأن yina jurtuma, yina tzura, yina xmi ɣa dfen semma keccuḍ ad teccen ccejṛa n rras, yina tayati cagazat, ḥata tni xuz umeɛcuq-nni ɣa ḍraɛ. Qa min azu, qa min aya. إذن مؤامرة المخزن. خلق ما يسمى بحراك مشوه g Uṛuppa, أنه ما يسمى بالحراك المضاد، لأن يتحاك يكسيك نفس الأساليب. يتحاك يحقق qa Naṣer الزعيم-nneɣ. Iḥeqqa qa مطالب الحراك qa-nneɣ. Iḥeqqa semma qa الأسرى المعتقلين qa muqeddasin. إذن ma tsemma hada ixreq ij n ḍḍababiyya, إذن ak-isnarḥan, tin taḥt ddaf تصرف من تصرف لك المخزن. هدفهم هو محو الحراك وداوين الدفع. ولكن قاع ما يسمى بالحراكيون الريفيون الشرعيون، نيجان سما الحقيقة المطلبية، سما قاع الحقوقية، سما يعني قاع بالمرصاد. لأن ذي اللغة تاع نقيش القوقعة، خلق ما يسمى بألاعيب. تاوين دوخا بعض سما المظاهرات، تاوين مثلا مظاهرة ن دوزلدوف، تقنت اثنين بسما المخزنية، ساف نك ديني يجي العكشة، عكشة ني، إذا تقسم البوز، باع، قلنا شيء، الله ما مرة فضيح ذا، ذو الشغل احنا ثني، ادي تاوين، لأن قتا كيسن خدمة كيسن، ادي تاوين اسيني الورغاوي، د فيديوهات مزوار، مفبرك، إني قا حقا قبل أن يدينا ذي مانا قا قناة فلان، قا قناة فلان، ها تصبح هاي، هني غاكم، لأن ذا عدا خنغيش نمغاط، زقليمان، ذا عيا نفس الدور. إلا جات كاع رضا غاك حد، قل حراك، اسمي رجع قل حراك، لو مقاول نقرب لك حقا، ما أنا يعاود مشي تراجي. قاك النيف زيرو. قا سما ذي وخشيون، اي هو يشي. إذن منايا، تاوينا تسمى شي نتقن على عيب خصيصة. إذن شي نتسامح كيش نطرح. هو أن القيادة، قل حراك، قيادة طاهرة ومؤمنة بالمشروع الحراك الذي هو مدخل لخلق ديناميكية جديدة في طريق تحقيق مصير نعرف اقتصاديا اجتماعيا وثقافيا وبيئويا. ويعني المطالب الحقوقية 21 لا يمكن التنازل عنها. إذن أي ذهاب إلى أي مساومة أو أي مقايضة g lmustaqbal ما بين semma بعض الأطراف، neccin بريئون. Semma zi manaya, ولا نشارك g manaya, ولا نندد semma s lxisist-a diniti. لا يمكن للكلاب الضالة أن تعود بنفس الشيء وتسمى تعيا الدور التخريبي g Arrif. لأن الريف في هذه المرحلة التاريخية لا بد أن يوقع تسمى تصفية، تسمى يعني تصفية ijj n uɛekker. Ira iwqeɛ ijj uɛekker, xsaren waman g urmam, is ad ffɣen waman g urmam, ma ad ffɣen ijarwan, ad ffɣen semma yenni, ma ad iwqeɛ ijj n tawazun g ttafawuḍ. Neccin lḥirak, aqa-t مرجعية ديمقراطية، والحقوقيين semma ɛawed مرجعية ديمقراطية، لا يمكن المساومة فيها. وجميع iwdan i d-ggan diha ci n leɛbat, qqaren-aneɣ iḥeqqaqen ci n ddwa, ak ci n Yamina Buɛiya, ci nni, tenni, ur diri ci. لا يمكن مقامرة واسم بيع قضية الريف بهذه الطريقة، لأن الماضي neẓra-t, wigi txersen, neẓra wigi ccin semma leḥram, ruxa neccin tessewtiḥ ci g lɣalaṭ. القيادة هي المسؤولة x الحراك، وإليها يرجع أي مبادرة تفاوضية في إطار خلق شروط الحوار. لا يمكن الذهاب إلى مائدة الحوار بدون اسم القيادة التاريخية وعلى رأسهم القيادي البارز ناصر الريفي. إذن قضية الحراك ليست إرثا عائليا ولا انتماء دمويا ولا عصبويا ولا قبليا، هي إرث للشعب في معركة النضال بكل ميكانيزماته، الأدوات، semma qa mi تركز. مشروع الثورة الريفية 21 عليها أن تكون حاضرة في أي مفاوضات. مشروع تحقيق أصول الهوية الريفية فيما فيهم التقرير المصير الاقتصادي الاجتماعي والتحكم باللغة الريفية لغة قومية وطنية وإجبارية للمواطنين ق Arrif ستتحقق. إذن التمسك بإرادة القرار ad yiri. إذن بغياب القيادة هي ضربة وقتل لمستقبل الريف، وسنؤدي الثمن غاليا. إذن حذاري وحذاري، وأطلب من الإخوان الريفيين في الداخل والخارج أن يفهموا معنى هذه المرحلة التاريخية وما يدور في كتالونيا وما يدور في الجزائر. علينا أن نكون في مستوى الأجداد. الأجداد قد صنعوا التاريخ وصنعوا الوجود وصنعوا حقوق الكينونة. علينا أن نكون رجالا مواطنين ولا أن نكون كلابا ضالين نتعشى على أزبال المفسدين. وهذا غش مغش. Tqadi xec lustad Muɛad, u dabi qad ɣa nesbedd waha. Ɛad ci mec? La, qad. Iwa, ṣafi. Aytma suytma, tqadi x kenniw, ssitim xir i tesɛam kix ijj n tjirt, tecna, kul ijjen itsemma iɛebbar x rray-nnes, yuca rray-nnes di lḥiwar itewqiɛen jar Irifiyen, deg wawar itewqiɛen jar Irifiyen, u ssitim marra Irifiyen ad ucen rray-nsen, ad ssiwren nitni, wenni yumnen c lḥact a t-id-yini, wenni itwaran ca n lḥell a t-id-yini, a t-id-issars x ṭṭabra, ḥuma taḥraḥ-nneɣ, ṣubba-nneɣ, ad teṭṭef, ad temɣar, kul ijjen ad idafeɛ x lmawqif-nnes, kul ijjen ad idafeɛ x rray-nnes, wa yeǧi bu ad neḍfar, nix ad netwara, nix ad nraḥ, itsemma, axjar n iwdan waha. Tqadi x kenniw, ssitim ɣawem ijj n jemɛa tecna, u ssitim x tirelli i necref-nneɣ marra. Aɣur aytma, ci n wawal, in ca Allah.